Hello, hello. Tuizing kan crusade sun zirnak ni thumnak zing tla caan hmang pehzom thei leh sal dingah kan nunnak lam in hruaitu kan biakpa Pathian a si ruangah hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Hmaisabik ah sawmawknak le Pathian thangṭhat tlangnak kan nei ding i kan crusade hlabu kha kan nei cio maw aw? Kan kiangkap ummi le kan rak la ding i cule thiam tuk. Aw, hinah nei lo lo kha hmailam ah tla um duh le tawk te ah kha ra suak sun te kha na ra lak tla theih maw? Na kap te ah sir te ah um i cucu kan hlabu sung i number 9-nak te kha Nunlam Hruaitu timi hla te hmang in Pathian thangṭhatnak kan von nei ta ding i cumi ṭheh ihsin kan caan dang kha kan von peh leh ding a si. Inn lam i rak zoh, rak thlirtu pawl tla kan umnak hmun tein hla tla rak zir phah in rak sak in Pathian sunlawih thangṭhatnak nei tlang cio dingah ka run lo sawm duh hai si. Pa Ruat, maih zaangfah tein. Awle, lungawi. Khualtlawnnak leiram lungli lengin um a har, nun tawp ni um lo. Khualtlawnnak leiram lungli lengin um a har, nun tawp ti um lo. Thinvansang, thinvansang, lungmitthli luang e, Bawipa i hnen lo cun maw? Zonzaihnak um lo, zonzaihnak um lo, thleidannak um lo, cung vanram thlen hlan cu e. Luatnak um hrim lo kei hrang lei ah. Hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hman. Nun vansang lam in um hman. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram. Sunzan um lo ram. Vansui khuapi tiang. Vansui khuapi tiang. Thlah lo in in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah. Harnak tinkim an tuar. Harnak tinkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e. Lungzur in leinun tiang liam e. An zumnak nun ruangah. Duhdawttu Bawi hrang. Duhdawttu Bawi hrang. Luangliam nun um lo. Dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin runruh in ruat law. Lungthin runruh in ruat law unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hman. Nun vansang lam in um hman. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram. Sunzan um lo ram. Vansui khuapi tiang. Vansui khuapi tiang. Thlah lo in in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. san khat nun ruang maw, hmun le ram tin ah vakvai in um kan si. Ruahdan le Ruahdan le hringnun lairel bang thleng le lo caan tampi. Thleng le lo caan tampi. Thinthanau zet in ni Thinthanau zet in ni thla kum siar in Runtu Bawipa aw ka thei. Dawtu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Dawtu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um. Nun vansang lam in um hman Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram van Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang thlah lo in in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Tuihsun khalah zangfahnak sungah a thupi bikmi minung kan nunnak hrang zirh pehsal thei dingah zangfahnak in cotertu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmunah a ra suaktu siseh, online lamin in rak thlirtu Pathian fale nan zaten hi hmun ihsin cibai kan lo buk ih, thihnak le nunnak thu kan sim ih, kan phuang ih, hatah le ngainuam ringawt kha kan focus mi si lo. Mi in an zoh tam, an zoh mal timi khal kan focus mi si lo. Asinain nunnak le thihnak thu a si tikah hin kan duhsak awknak hi a na zet ih curuangah thinlung ah live ih rak zoh pawl hrang khalah la peng theitu thil tampi a um ruangah thungaithlak rori in Pathian thu in simmi kai ngah dingah nan caan rori pe in nan hnaṭuan ṭulmi pawl tan tahratin ziangha Pathian in hi dinhmun ah in sim in zirh ding timi ruat tahratin caan nan rak hman ding le nan duhsakmi hnenah tam thei tawkin rak share sawng sal ding khalah khan kan lo sawm hai a si. Pathian hnenah thlacamnak in kan caan kan hlan ta ding. Bawipa, in duhdawtnak, in zangfahnak, na lainatnak, na ṭhatnak kan hrangah a tawk. Kan phu lovin tuihsun ni tiang na ṭhatnak kan co ringring ih, Bawipa, a sunglawi bikmi le thil dang hmuahhmuah hnak kan ṭul bikmi na thunung, na thutak hlawm aw, zirin zohkhawm sal thei dingah caan ṭha in pe sal hi kan lungawi tuk, lungawi thu kan lo sim a si. Tuihsun ah Thlarau Thianghlim minung nun thleng theitu nangmah na si. Maw Bawipa, kan sim kan phuannak ah mangbangza in kan zaten hi hmun ih umtu siseh, online lamin a rak thlirtu le netai a thlir saltu ding zate khal in tong tham awla leilung tlun ih kan rong suah tikah hin minung lam ih tluksiat hnu ih kan dinhmun a siat zia tla hi thei tahratin muangcang lovin caan ṭha kan neih lai ah na lam kan hoi theinak dingah kan dinhmun sia zet hi tuihsun ni ah hin Thlarau Thianghlim in theihter hram aw. Sunglam lenglam Satan hnaṭuannak hmuahhmuah na hmin in kan dokal ih nehnak kan phuan khum ih tuihsun ah nangmah pakhat lawng kan lakah rong sunglawi in cutiin kan program a thok lai cem tiang in hruai dingah na kut sungah runtu Khrih hmin kan hlan aw, kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuihsun kha kan zir dan malte kan thleng ih curuangah online lamin a rak thlirtu kha nazi 11 ihsin 12 le khuai tiang kha si lovin tuihsun cin in kan ṭheh tiang kha nazi 1 tiang a si ding. Zanlam hi malte bang tla kan bang deuh ih a rak thlirtu hrangah tla hin sun hnu ih hmuah suak duh deuh thawn tawi deuh in sun hnu kha, cule zinglam hi cu rawl puarten breakfast kan von ei hi cun kan tha tla a cak deuh ih ruangah inn lam ih a rak thlirtu hrang khalah sinpi deuh dingin zinglam kha kan aam deuh timi te kha a hmaisa in von sim than ta ka duh ih, culen sun lam deuh ah kan singer kan ron sawm leh ding ih Pathian thangṭhatnak hla. Tusun kan hlasak kha ka khop lo ve. Curuangah zaangfah tein Pathian thangṭhatnak hla kan sak sal ding ih, hi hmun ih thu le hla kha kan theih sual lo ding ka duh ih, tuiṭum kan crusade kha zohman biakinn ah ra loin inn lamah ziang kha lo le live in ti kha kan thucat a si. Amah lawngte cu thu kan zir tikah pahnih khat ron suh le hminsal an um ṭheu tikah hitawkah pahnih khat ra an um ti kha a thlirtu in nan theih ding von sim ka duh ih kan sawm aw hran lo. Mah lawngte cu inn lam ihsin ziang kha lo le Pathian thu rori ka ngai a ṭul a si ti ih an nunnak an hal tuk hrat si ko ding ih a ra kha kan rak khir lo. Amah lawngte cu zohman kan sawm lo timi te kha kan theih sual awk lonak dingah von sim ka duh ih, curuangah hitawkah pahnih khat tete tuisun khalah zir awknak ah khan hmin kan ron sut aw sal ding ih, cuvek tete kha kan theih sual awk lonak dingah mi pakhat in ka ti a hal tuk, ka celh lo rori si, Pathian ton theih feng rori ka duh an ti nana cu Jesuh a pantu khal zohman Jesuh le el dah lo. Curuangah zohman cu kan lo sawm lo. Nunnak ah a hal lem lo, lu hmuh zi kha kan rel lo maw? Pathian rori ka ṭul a si ti vek hi a um ih um thei lo rori pawl kha cu nan rat khalah khan kha kan lo theithiam, kan theithiam aw, nan kan sawm aw hran lo timi te kha mipi in kan theihthiam ding kha von sim ta ka duh. Ih kan musician le sahakai kha ka ron sawm ding ih, duet cu si hran loin ka khop lo tuk ih mitu hla kan sa kha. Nunhruaitu Bawipa, a hla thu kha rak ruat uhla, inn lam khal rak sak hnik uh. Lung a leng cia mei a si, ziangtin maw si? Nunhruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu a va ṭha ve. Nun vansang lam in um hman ning daihnak petu, sunzan um lo ram van sui khuapi tiang thlah loin in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli tlak um lo ding. Tawk hi pahnih khat a ra um sun. Kan ding tlang pei ah Pathian biaknak in mi hngahnak ih sak men si loin worship Pathian kan biaknak ah kan thinlung tak tein Pathian hla kan sak tlang ding aw. In hruai dan dan khan sak nolh le nolh lo khal kha hitawkah sahakai kha kan rak ap ding aw. Cule auhtu khal khan in rak auh thei len lungawi um ding. Khualtlawnnak leiram lungli leng in um, har nun tawp ni um lo. Khualtlawnnak leiram lungli leng in um, har nun tawp ni um lo. Thin vansang lungmitthli Thin vansang lungmitthli luang e. Bawipa ih hnen lo cun maw? Bawipa ih hnen lo cun maw? Zonzaihnak um lo, thleidannak um lo. Zonzaihnak um lo, thleidannak um lo. Cung vanram thlen hlan cu e. Luatnak um hrim lo, kei Luatnak um hrim lo, kei hrang lei ah. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hman Nun vansang lam in um hman Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Amen. Sunzan um lo ram, Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang, thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah tinkim an tuar. Harnak tinkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e. Lungzur in leinun tiang liam e. An zumnak nun ruangah. An zumnak nun ruangah. Duhdawttu Bawi hrang. Duhdawttu Bawi hrang luangliam nun um lo. Dinhmun ah kan um sual maw? Dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin runrun in ruat law, Lungthin runrun in ruat law, unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hman ning. Nun vansang lam in in um hmanni, daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Amen. Hallelujah. Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang. Van sui khuapi tiang. Thlah lo in in hruai thleng ding. Cui ram nuam, cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um. San khat nun ruang maw, hmun le ram tin ah. San khat nun ruang maw, hmun le ram tin ah. Vakvai in um kan si. Vakvai in um kan si. Ruahdan le hringnun lairel bang. Ruahdan le hringnun lairel bang. Thleng lo caan tampi. Thleng lo caan tampi. Thinthannau zet in ni thla kum siar in. Thinthannau zet in ni thla kum siar in. Hnemtu Bawi aw, hnemtu Bawipa aw ka thei. Dawttu Bawi aw nem kei hrang. Dawttu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Amen. Hallelujah. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hmanni. Nun vansang lam in um hmanni. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang. Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang. Thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Lungsiatnak mitthli um lo. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Amen. Kan tau ke aw. A va khop um lo em, ziang kha lo len. Pathian in ṭul a ti si len kan sak peh vivo ding i. Diriam tak ih supawriai lovin, hansawng tel si lovin, hmuahhmuah tuai Pathian hon thangṭhat hi cu van nun kan tep rori si ko lei ah hin a manhla lawlaw si. Pathian in ṭul a ti si len kan zirlai khalah kan von sakkhawm sal phahphah ding i, tuisun hi tluksiat hnu minung dinhmun kan zir ding i, tluksiat hlan ih sual leilung tlun ih a luh hlan ih minung kan dinhmun kha ropi em em a si ih, zan ah khan sermonnak ah pathum ka rak rel zo ih, mang kan um lai maw? Pathian in minung kha ziangti vekin in tuah a thei thei. Kanmah te um um in kan ra um men maw? Mah te suahsuan kan ra suak men maw? James bung 1 cang 18nak khan ziangtin ha ti. Pathian lung kan dinhmun a ṭhat zia cu ruangah sontlung paṭau in na ra ṭo men lo. A pahnihnak ah Sam 139 cang 4nak ah ziangtin ha ti. Maksak le khuaruahhar zet ih tuahmi kan dinhmun a cungcuan zia cu taksa thinlung thlarau kan nei. A pathumnak ah kan danglam em emnak Pathian thawi dawr aw thei, pehtlai aw thei in in tuah ih cumi kha ziang si, Semtirnak bung 1 cang 26, 27nak ah amah ih bangpi, amah ih hmuihmel keng rori in. Curuangah Pathian hin original rori in tuah tikah hin amah thawi lengtlang, amah thawi umtlang, amai lennak, amai fimnak, amai duhdawtnak, amai ṭhatnak, amai thilti theinak hmuahhmuah centu le co vetu dingah hin in rak tuah. Sihmansehla in iksiktu Lucifer, Satan ih ruangah, Eden tluksiatnak ruangah Pathian daan pahbal in Evi le Adam in Pathian in theirah, thingrah ei lo ding a timi an ei, an tluk le vete cun Pathian hmuhnak ah minung kan dinhmun cu a linglet verver thluh ih, cuih dinhmun sezet ah kan ding ih, tuisun ah cumi cu kan zoh ding. Phun 10 ka rak timtuah ih, hitawk ah hin phun nga tiang ka ngan phot ih, a ṭul dan dan in, kei hi ka vak tam ciamco si, camera lam in rak bawm mai kei. Kan zoh ding ih, voikhat cu kan office ihsin a liam ciami kum 3 hrawngah sin ka thei. Rongbawlpi pakhat Kawlram tuah in tlunsan zo. Cumi thawn hrep kan buk ih Pudu Plaza ah kan feh. A man kha fang 5 a si. Culin a hmun kan thlen khan a man pe loin ka suak ih a rualpi kha mang a bang tuk. In pawt zur zo. A man na pe lo ho kho. A man na pe lo ho kho. Kei le ka hni men. A man na pe lo ho kho. Ziah so na suah in ti. Kei le ka hni men cu. Pei lo feh men o, feh men o ka ti. Ka pe duh lo ah khan a ruat. Ka pe duh lo si lo. A theih lo mi, fiangte theih mi ka nei. Hrepkar cu rak to ve ringring nain a rak theih lo mi. Cui ca tuah cun um tuk nawn lo. Cu lai ah khan rak um mi um. A to ve rero nain a thei lo. Hrepkar a thei, hrepkar a to, a theih lo mi, theih mi ka nei. Cumi cu ziang ha ti si len kan feh ih, in sut rero, ziang a suah e, mi tu kha pe ding na si na, na pek lo. In mawhsiat khi thiam lo, in cauh tum mai. Ziang a suah na pek duh lo, ti. Kei le ka hni men poi lo law law. Dawkfang kan lan siau cun kha ka lo sim ding. Kan pe zo sisi ka ti. Ha? Ziangtin so? Promo um, promo um, curuangah promo kha ka hmang ih curuangah si. A lak in to na la um. Ai, si maw, ka thei dah lo ho kho a ti. Rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len. Misual kan si. Adam ih cithlah kan si. Tluksiatnak ruangah ti hi kannih cu Khristian kan si ruangah hin thuanthu theih cun kan thei zulzal thluh nain cumi ih ruang ih kan dinhmun siatzia taktak hi mi tampi kan thei lo. Tu khalah tlangpi thu cun kan thei nain mi hrekkhat in ziangtin han ti. Mi hrekkhat an timi cu, misual ka si cu ka pom aw ko. Misual ka si khal ka thei aw ko. Asinain an ti. Hremhmun tla ding khop cun ziang sualnak so ka tuah an ti aw si. Hitawk ih um lakah siseh, online ih a rak thlirtu lak khalah nan um men ding. Misual ka si ko, thuphan ka per, ruk ka ru, mi tla ka to, a si ko. Asinain kumkhua rori hremhmun ah Pathian thinhengnak tuar ding cu ziangvek sualnak rapthlak so ka tuah. Hremhmun tla ding tiang lawmmam cun sualnak ka tuah in ka thei lo an ti. Sual si cu an cohlang aw ve nain hremhmun tla ding khi cun an zaangram aw si, an ui aw si. Mi hrekkhat in le, a si ko, misual cu ka si ko, amah lawngte cu. Misual si hman nungla ka tlin tawk tein Pathian ram hrangah maw, kawhhran in, saya in, tuah ding, ti ding in fialmi ka tuah ve thluh ual. Curuangah ni ni khat khat ah cun Pathian in Ziangah bang? Siat bik maw? Aw, ziang si? Buklung. Mi hrekkhat cun a si ko, misual ka si ko, asinain ka tlin tawkte, ka zuam tawkte, ṭhenhra ṭhenkhat punghman in ka pe ko. Ka khawm ve ṭenṭo, mission kuang khal ka thlak ve ko. Pathian lamah ka zuam ve ruangah Pathian in ka zuamnak kha, ka thil ṭha tuah kha a buk ding ih cule khon ka tlin hram ka beisei. Maw? Vanram lut ding ih ka tlin hram ka beisei. Hrekkhat cun ziang si? Entrance sam ih buai phit vekin vanram kai le kai lo kha anmah ih phit thei le thei lo parah an rak ruat. Asinain Bible cun cutin in sim lo. Ruangah minung tluksiat hnu, a si le tluksiat hnu minung dinhmun a siatzia kan theih fiang hi a thupi tuk lawmmam. Ka rak sim ṭheu, minung cu lom kan duh ih porh kan duh. Na fel, na fim, na ṭha, tiin si lo sawm ti aw sila kan duh. Asinain duhdawttu taktak cun in lom caan an nei ko nain kan palh kan mawh caan ah in sim ṭheu. Kan fale pawl kan duhdawt nu le pa in kan lom caan a um tuk, asinain an palh caan ah kan sim a si. Ziangahtile kan zoh liam men thei lo, kan duhdawt ruangah a si. Curuangah Bible ah hin Pathian in minung hi maksak a zetin in duhdawt zia, Pathian in tumtahsak a san zia, amah thaw rori in kumkhua ih a lennak cen ih thi lo ih kumkhua ih nung ding hi Pathian in rak tumtahmi a si. Pathian in tumtahsak cu kannih tumtah, ram ṭha va thleng sehla, cutawk hmun va thleng sehla, cutin sipuai ih tuah sehla, tunu kum cu zat ah inn nei sehla, kan ti vek hi cu a nep tuk. Pathian in in tumtahsak 100 ah zero hman a ban zik lo. A nep tuk. Pathian in tumtahsakmi cu a ṭha tuk lawmmam. Cu thu cu Bible ah in sim. Nain Pathian cu duhdawttu a si ruangah cuih thu lawng in sim lo, midik Pathian a si. Kan theih paih lo zetmi, ngai nuam lo zetmi, kan dinhmun tluksiatnak ruah a siatzia khal hi Pathian in in sim siang a si. Ruangah khatlam ah na tlin lonak duhdawtnak thawi na tak ih lo simtu kha na ṭhatpi ṭheu ding. Minung dan khalah hin maw famkim kan um lo cu. Asinain duhdawtnak thawi mi theih lo ih na tak ih in rak sawh ngamtu, in sim ngamtu pawl khi kan nun in rem ṭha tu an si. Cuvek neitu pawl kha mi thluasuak nan si. Cuvek nei lo, kiang le kap ah lo portu hlir nei, na tlin lonak tam tak um nain pakhat hman lo simtu nei lo kha mi vanduai sawn nan si. Na ṭhangso dah lo ding, hngal lawng cia, Lucifer dinhmun lawng cia kan hmabak ding. Cu hnakin kan palh kan mawhnak ah mi lakah si loin na nunnak ah, ai ka u ka nau, hitawk zawn ah ti lo sawh ngamtu na neih kha a nuam lem lo. Porh awk cu kan duh, a nuam lem lo nak khai minung pahnih khat te kha na hrangah ṭha zetmi a si. Kei kawhhran ah tla hin maw ka zir suak kho kho. Kawhhran EC meeting, nubu meeting ti vek ah tla hin kan bang lo cu, mi ti kherkher kan um ṭheu cu. A detail, a cipciar zet ih thil a buaipi pai an um. Khikhi saya hrangah cun maw, ai, a va hnoksak ve ti pang ol zet cu. A ṭul lo khal ih din luai lo ringring, rak hrawl aw ve ringring. A sain lo em ei ti ol, asinain khatin ka ruat nawn lo kei. Khavek minung pawl kha a cipciar tak ih thil a zohtu pawl an si. Ruangah kei cu khavek minung pawl kha kawhhran an um le khun kha thil a feh sual ding, a peng dingmi rem ṭhatu an si, an thupi tuk tiin ka value zet. A cu lo ih to ve ringring, um ve ringring, a siat a ṭhat khalah zianghman rel lo. Khavek kha ngah lo. Curuangah kawhhran EC lak khalah ti kherkher ah midang ruah lo dan vek ih rak ruat vek, rak hmu vek an um khi kawhhran hrangah thluasuah a si. Nan hruaitu in kan theihthiam lo le in dokalh, a maw in zuam pai kan ti a si lo. Cuvek minung pawl khan si. Cu lo ih hitawk ah pakhat hi a rung ding ding ih meeting khalah khan kha a run rel ding ih a ṭhatnak khal, ṭhat lonak khal rel um lo. Amen thluh si le khun kha zate sual thluh a theih. Cu hnakin kan hmuh lo dan vek ih rak hmutu, rak reltu an um a si le khun, ai, cuti na si si aw, tin a ṭha bik a suak thei. Pathian khal hin in duhdawt tuk ruangah kan dinhmun ṭha zet in sim. Asinain kan dinhmun ṭha zet in sim lawngah a duh tawk lo. Kan sinak taktak tluksiatnak ruangah hin amai hmuihmel keng, amai bangpi ih tuah, a lennak centu ding kan si nain Pathian cuaithlainak ah kan tling nawn lo tuah hin ti hi duhdawttu Pathian hin in sim thei a si. Ruangah tuihsun ni ah kan zohkhawm ding a pakhatnak ah Eden dum sungih tluksiatnak ih a rahsuah, a hrinsuahmi cu a pakhatnak ah kan zoh a si len thlarau lamah mithi, kan zaten kan siar tlang pei. Thlarau lamah mithi. Taksa khalah an rung thi ko, asinain a voikhatnak cu thlarau lamah mithi a si. Zuk lem suai ka thiam lem lo nain mizan ah malte cu ka practice ih, ka ṭuṭet deuh a bang. Pathian pung cu suai ci ah ka ruat lem lo ih Pathian ti kha fiang deuh ka ti. Culen Evi le Adam Eden dum ding hrawng a bang. Maw buk te suk vek tla maw bang. Kan theithiam ko ding. Cule hitawk ah zoh nik uh si, a fiang mei ko lo sawm ti. Pathian in Evi le Adam a sersiam tikah Pathian thawn lengtlang, Pathian thawn pawlkom aw ih khati caan hmang an si. Nain tluksiatnak a um le veten ziang si. Pathian thawn an pehzom awknak kha a cat. Pathian thawn an pehzom awknak a cat le veten thlarau lamah mithi an si. Cumi ih a rahsuah kha taksa ih thihnak khal neta ah a rung thleng. Ngaiten ti le cu tluksiatnak hi um lo sehla, kumkhua thi loin, thihnak leidan khalah um loin, thlarau thihnak um loin Pathian thawi lengtlang ding hi kan si. Nain tluksiatnak ruangah thihnak a rung um. Pathian thawn hi Evi le Adam an ṭhen, an pehzom awknak a cat le veten minung hi direct in Pathian kan pehtlai thei nawn lo. Si lo sawm, kanmah tein tawk ah hin tuihsun ih a um pawl hi mah cio kan von ret ding, pakhat cio ah kei hi tawk ah hin ka tel ve si khawh. Evi le Adam thawn pehzom awknak kan nei, Pathian thawn pehzom awknak kan nei nawn lo. Kan fiang thei ko maw? Evi le Adam thawn kan pehzom hi tawk ah a rak cat zo ruangah hi tawk ah hi Eden dum ihsin Pathian in a dawi suak ih, si lo sawm, Evi le Adam kha pehzom awknak kan nei, Evi le Adam thawn. Mi hrekkhat in Adam le Evi sualnak kan ṭawmpi lo an ti. Evi le Adam ih sualnak kan ṭawmpi lo a si le khun Jesuh Khrih ih in rundamnak khal kan ṭawmpi thei lo. Kan fiang thei ko maw? Curuangah Jesuh Khrih ih rundamnak khal kha Evi le Adam, Adam tluksiatnak kan ṭawmpi thei lo a si len, Jesuh Khrih in tuahsaknak khal kan ṭawmpi thei lo. Curuangah Bible cun ziangtin ha in ti, thlarau lamah mithi. Rom bung 5 cang 12nak. Kan von siar khawm ke aw, zangfah tein kan Bible kha kan von kau ding i. Rom bung 5, hmanhmawh tuk lo tein kan feng theinak dingah rang tuk i kei hi ka ṭong ka rak nawt ve ṭheu i hleice in, ka tui tuk ti vek le duhsak awk tuk le khun ka rak tlan rang tuk ṭheu i speed hi rak cak deuh ṭheu i, nuam nai deuh hlekin, sim zir awk kan tum ding i. Le kan man maw? Rom bung 5 cang 12nak kan siar tlang pei. Sualnak cu mi pakhat ruangah leilungah a ra i, cui a sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng, ziangtin tile zozo khal an sual ṭheh. Thihnak cu mi hrekkhat hnen lawngah a thleng, Bible in a ti maw? Ziangtin a ti? Mi hmuahhmuah hnenah a thleng a ti. Si lo sawm. Mi pakhat ihsi in, Adam ihsi in. Curuangah thi timi cu ziang si, pehzom awknak cat kha si. Kan feng theinak dingah taksa dan ka run tahṭhim ding. Mi pakhat khat a thih tikah ziang ha tuah theimi a neih? Zamte thlacam thei lai maw? A taksa dan ah. Biak teh thei lai maw? Thei nawn lo. John. Mithi pakhat hla rung sak ciamco ta sehla kan buai sawn ding si lo sawm. Amah tein mithi hnu kha a nung awter thei maw? Thil ṭha tuah thei maw? Thei lo. Leidan ih a thih hnu hnu cu tuah theimi pakhat hman a nei lo. Cuvek cekci in kannih khal thlarau lamah mithi timi cu Pathian hnen thleng sal dingin, Pathian lam hoi sal dingin, Pathian thawi nungtlang dingin, Pathian thawn pehzom aw sal dingin, mithi in zianghman taksa dan ih thin tuah theimi a neih nawn lo vekin Pathian lamah tuah theimi pakhat hman kan nei lo. Kan fiang thei ko maw? Curuangah a pakhatnak ah mitu ih thuhmaihruai ka run simmi Pathian in ka thil ṭha tuahmi a buk ding ih in tlingter hram ding ih sabi buaipi ti, aw, ka tling, tling lo kan ti ve. A pakhatnak hin a run ti fel zo si lo sawm. Thlarau lamah mithi, Pathian lamah zianghman kan rundamnak ding hrangah tuah theimi kan nei lo bepbep ti kha a fiang. A pahnihnak ah kan siar tlang pei zangfah tein misual ah kan cang. Aw, himi te hi Pathian in a bangpi in tuahmi, a duhdawt em em, Evi le Adam a ngaihsak em em, ei le in ziangtinkim, cia ring rori in Pathian a ret thluh, thingthei phunphun, ziang hmuahhmuah a sunlawinak ih a thom kha tu ahcun ziang si, misual ah kan cang. A pakhatnak ah kan siar tlang pei, Pathian sunlawinak co ban lo. Pathian sunlawinak kan co ban lo. Ka sermonnak ah khan kan mang lai ko ding. Sam nambat 8nak cang 5nak a sin ka thei. Pathian in minung cu a sersiam tikah khan lukhum bangtukin a sunlawinak le upatnak thaw in Pathian in a thuam a ti. Tu ahcun misual ah cangin Pathian sunlawinak, Pathian sunlawinak timi hin kan rel cawk lo ding. Pathian ih cahnak khal, Pathian ih fimnak khal, Pathian ih lennak khal, Pathian ih a ummi ayo ti ding hlir, cumi pawl hmuahhmuah kha pakhat hman kan co ban nawn lo. Rom bung 3 cang 23 kan von siar tlang pei. Rom bung 3 cang 23. Kan man maw? Inn lam ih um pawl khal khan a remcang a si le nan notebook thawn cutin, rak siar ve dingah khan, ka lo sawm hai. Kan siar tlang ke aw. Kan zate in misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo. Tawk hrih seh. Kan zate in a ti lala si lo sawm. Adam ih cithlah kan zate in pakhat khal hrelh loin misual kan si ṭheh, misual ah kan cang ṭheh ih Pathian sunlawinak kha kan co ban nawn lo. Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih lennak, Pathian ih zangfahnak, Pathian ih ngilneihnak, Pathian ih thilti theinak, a sunlawinak hmuahhmuah kha co ban nawn lo kan si. Kan dinhmun a sia zet hau kho. Curuangah na dinhmun siatnak, ka dinhmun siatnak hi sia lo vekin um hram hlah. Bible in Pathian sunlawinak co ban lo nu hau kho na si. Pathian thawi pehzom awknak nei lo pohpoh kha Pathian thawi peh, Pathian sunlawinak tep ban nawn lo nu pa hau kho na si in ti. Cumi kha kan sinak a si. Tluksiat hnuah cu lawng hman a si lo khi Pathian sunlawinak kan co ban lo mei hman si loin minung ih camsiat hmannak kan ti ih ziang si, Pathian ih camsiatnak tuartu. Minung tla hi maw, camsiat, mi camsiat mi ṭongkam sia don tam hi a ṭha lo. Amah lawngte cu mah sual le ṭhat lo ruang ih ṭongkam sia ṭong lup lo, mi va cam lup lo kha a ṭha cuang lo. Mai parah thleng. Cumi si lo ih mai nun thlor thlau tuk le umdan le nundan ṭhat lo tuk ruang ih mi ih camsiat mi si kha a ṭha lo. Curuangah kan pupa tla cun a mawi lo deuh nain nauhak pawl cu nan thei lo ding, upa pawl cu nan thei ding ih minung kan dai len tikah tla tidai par ti vekah dai len kel a si lo an ti. Ziangahtile tidai kha minung ih kan inmi si cu maw? Cutawk ih minung ihsi a suakmi langpuak pau ti vek maw? Langpuak pau ti vek. Kha vek an hmuh le minung in phui an ti. Si lo sawm an camsiat ṭheu. Curuangah minung rengreng dai len hmanah khan kha khuh ding a si lo le khun kha, kha vekin ih mi ih camsiat ding lamzin sir ti vek, lamzin kap ti vekah dai len lo ding. Thiar awk hmanah a relhnak hmunah kha vek si lo ah dai len awk, dai len thiar awk ding ti si. Minung ih camsiat awk, ṭongkam sia bar awk hman khi a na a si. Pathian ih camsiatnak kha, Pathian ih camsiatnak sinsin cu ziangtluk ṭih a nung. Ruangah mi piangthar lo zate tluksiatnak hnu ahcun Pathian camsiatnak hnuai ah kan um. Kan von zoh pei aw. A sau zawng loin ka run lo hruai ding ih sau deuh hlek ih run lak cu ka duh nain himi hi nan ziang kha lo len. Himi ah kan sau tuk bang ding ih a thuhla kan thei thluh ko. Pathian cu Evi le Adam thawi an pehzom awknak a cat zo ruangah tlainem ah Eden dum ah a rong ih, "Adam, khuiah so na um?" tiah Pathian in a run hawl ih, asinain Pathian ih thawmvang a theih le ve tein nidang ih hngakhlap em em le nuam ti em em tu khan a ṭih tat mai si, a relh. "Na thawmvang ka thei ih ka relh," a ti. "Adam, khuiah so na um? Na thawmvang ka thei ih ka relh," a ti. Ziangah so? Ziangahtile taklawng ka si, a ti. Zo in so taklawng na si ti lo theihter? Ei hlah ka lo timi na ei a si lo sawm, a ti. Si, nangmah ih in pekmi, ka hrangin na tuahmi nunau in in pe ih ka ei, a ti. Sihte puan tom sai hnga kaw rel vekin kha. Aw si, ka ei hau khaw ti mei duh lo. Cumi zia kha si kan cawn vivo. Kan mawh kan palh khal le, "Ei, ka mawh ka palh," ti mei hnakin amah ruangah, khimi ruangah. "Nangmah in pekmi nunau in in pe ih ka ei," a ti. Pathian in Evi kha, "Ziang ruangah so ei hlah timi na ei?" a ti. Evi in a duh ce lamlam lo. "Rulpi in in bum ruangah hau khaw ka ei," ti ve lala. Cuti vek ih thiamthu relnak hmun rengreng khi thluasuah um dah lo. Hruaitu kan si ah maw, pa kan si ah maw, nu kan si ah maw, kan palh thei. Kan palhnak hmunah, "Ka palh a si, in ngaidam hram aw," kan tinak hmunah khin remnak a um. A cu lo ih kanmah thiam lo ruang ih keh le vorh hi ti ih ti rero kha Satan zia a si. Kha cu ka von tan ding. "Rulpi in in bum ruangah," a ti. Pathian ih a fair nasa. Rulpi hnenah, "Ziang ruangah so na bum?" a ti. Rul cun rel ding ziang so theih si lo sawm. "Cu ruangah na bum ih ruangah," a ti. "Tu ihsi cun leilung na ei thlang ding ih bokvak in na feh ding," a ti. Evi le Adam khal cuvek thotho in Pathian thu nan pahbal ruangah nannih khal tu ihsin nunau a si le nau na neih tikah na zet in nau na nei ding ih cu lawng hman si loin na pasal na duh ringring ding a ti. Mipa hnenah thlanhri put in khunghar fualfo in leiram rocar ah hna na ṭuan thlang ding a ti. An zate in kha an puh aw thluh nain Adam in Evi, Evi in rul. An puah thluh nain an luat maw pakhat tal? David, a luat an um maw pakhat tal? Sual cu sual a si mei si lo sawm. Thiamthu rel rero khal sehla Pathian cun hon hmu kerker ah si lo sawm. An luat cuang lo. An zaten Pathian in cawhkuan a peh, rul cu ziangtin ha ti. Nang cun na cithlah le nunau cithlah ka lo doter ding i, nang cun a kedil na cuk ding i, anih cun na lu a lo subek rial bek ding a ti. Rundamnak thawi pehpar aw in hmailam thu Jesuh in. Jesuh ih thu kha khatawk ah kan hmu. Cross ih Jesuh Khrih in Satan le a hnaṭuannak a run nehnak ding kha khatawk ah kan hmu. An zaten cawhkuan a pe thluh ih cu lawng hman si loin Evi le Adam khal kha Eden dum sung ihsin dawisuah an si. Pathian camsiatnak an tuar. Curuangah ho khaw tuisun ni ah Pathian camsiatnak ka tuar lo na ti si khal len tluksiat hnu ahcun minung zohman tuar lo kan um lo. Nau nei in ah nu hmuahhmuah an tong thluh si. Mipa zoh ah tuisun dinhmun khalah harsa ngaingai kan ṭuan. Malaysia le tu USA tla hi khami kha Satan in hmang takhat in mi hrekkhat cu kan hnaṭuan tuknak le kan sumpai duh tuknak ah Pathian tla kan hmu thei nawn lo. Bible in a rak ti, sumpai le Pathian nan rian kop thei lo ti. Kan Laimi tampi cu Pathian hnakin sumpai duh deuh kan um ho khaw. Pathian hnakin sumpai kan duh sawn. Nan sumpai ka duh ti cun zohman kan ti cuang lo ve. Ziangah maw? Pathian thu ngai ding, Pathian lam hoi ti cun kan hna kan thup men, crusade. Pathian thuzirnak kan nei. Atu ve kan thuzir caan ah tla, lan siau men, shopping mall feh men. Sumpai ngahnak ah zing tlaipi tiang a si nain Pathian thu ngai ding ahcun nazi khuai pakhat hman caan pe thei lo kan um thlang. Curuangah leilung tlun in natnak, harsatnak, buainak, ṭahnak, mitthli tlaknak, damlonak, ṭonṭaihnak, sinpi lonak tintian kan tuarmi hi tluksiatnak ruang ih Pathian camsiatnak minung hnen ih thlengmi si. Rak tlu selo sela, tluksiatnak um lo sela cun dam thelthel ṭonṭaih ti vek a um lo. Nat a um lo. Pathian camsiatnak tuartu kan rong cang. Tluksiatnak ruangah. Aw, kan von feh peh hrih ding. Kan zaten kan siar tlang pei, malten nan hmu thei lo pang maw? Ti sela khat lam khat lam a um veve ih nan note tla kha rak zoh mai uhla ti. Sinak kan siar khawm pei kan zaten. Sualnak ih ukmi, sualnak ih ukmi, in lamta tla kha nan hmuh thei lo le. Sualnak ih uk timi khi a danglam so khaw. Uk. Lailam khalah mi uk kan nei si lo sawm. Uk ti cu Mirang cun na ti si kan ti kha. Control. Kan ṭong hnak hman in kan fiang sawn ding tu kan fale tla cun. Control timi cu ziang tinak si? Cung bik. Mi pakhat in a duhduh in i control na ti si le ziang tinak si? Aw, kha. A thu thu in umter. To ti le to. Ding ti le ding. Hama uk si. Kan zate in a ti, hitawkah kan von siar ding ih, kanmah Gentile mi lawng khal si loin, Judah mi khal. Kan zaten tluksiatnak ruangah hin sual in in uk thluh. Curuangah si, zohman sim le zirh ṭul loin sual hi kan thiam em em. Sual hi kan thiam em em si. Kan kaa cun si lo sawm, thlum dem do, nal dem do ten kan ti nain, sunglam ah le kha em em pak fefe. Sa Enok si lo sawm, Selon pawl thufim a ti. Ni siam so ten cibai awk ih, zal khat lam ah cun kut tum. Sa Enok vek, hatah thiam kan nei hi, a lungawi um zet. Kan hatah tama pawl hi, mi an hlawm mal tuk ih ka ui zet si kei, kannih vek kan nei ve lo ih maw? Hatah nei lo ih hatah tuah tum cu midang ti thinhengnak. Asinain a thiam pawl cu an sup awk lo le buaithlak, an thungai thei nawn lo. Sano Thang kha kan mang cio maw? Kan nun in cah kha tuizan cu maw va ral ding aw in ti ti. Ziangah ti si len, anih hitawk ihsin chairman vek a ṭuan ih, a ti hrim khal a si lo. Hiti a feh men kha kan hni zo. A ṭong cu rel lo. Hiti na vai, Pulpit i chairman a rawn ṭuan. Mipi in zoh men hi kan hni phungphau zo. A rawn ṭong ta hi cun rel thu um lo. A tuahmi a timi. Curuah ka rel duhmi cu ziang ha ti si len, cui sual in in uk thluh si. In uk thluh. Zirh awk kan ṭul lo reng, thuphan per tla hi maw? Kan singer hani, nu le pa na bum dah maw? Bum zo maw, voikhat tal? Bum dah. Zo so lo zirh bum dan. Zohman a fiang hau kho cu a pheh duh hlah uhsi. Bible in ziang ruah kan dinhmun sia zet in sim ti si, kan dinhmun pom aw dingah si. Kan sinak taktak hi cutluk i besia kan si. Midang cu rel lo, nan si ve cio ko ding nu le pa. Tu kei ka fale hman kum 10 si in bum let ngun lutuk ai. In bum nawn lo ding ti khan in bum rero, nu le pa hi bum kan tuar tam nasa. Rel duhmi cu zohman kan zirh lo. Mi huat khal. Unau rori khal an huam e. An pawt ṭauh ṭauh tum e. Rel duhmi cu cumi pawl hmuahhmuah kha sual i in uk ruangah a si. Tluksiatnak. Evi le Adam kha Eden dum sungah an tavo i an boxing aw ṭheu ti vek ringring a um ual lo, ngan khum um ual lo. Nuam takin Pathian thawn an leng tlang i. Atu cu maw ngaingai tin ti le thu ṭha hmanah kan sual aw hau kho. Ka thu dik deuh, ka cumi deuh, himi a fuh deuh. Hleice in nauhak tla kha cu hi ka ta, kan tirhfir em em. Rel duhmi cu in control thluh, in uk thluh si. Cui zia thaw hin, cui nungcang thaw hin Pathian in thleng lo ahcun vanram ah ka kai ding ti hlah, na kai lamlam lo ding, naisai hlah, ka kai lo ding. Pathian ih camsiatmi nun. Kan van siar ke Bible aw. Kan Bible kha Rom bung 3 cang 9 le cang 10. Mi tampi cun hi vek pawl kan zir tikah kei ka si lo tiah midang hmuansak hmuantlang pa kan puh ṭheu cu a si lo. Nangmah le keimah i ka sinak, kan sinak diktak si. Kan man maw? Aw. Kan von siar khawm ke. Bung 3 cang 9 lawng kha kan siar phot ding aw. Siar uhsi kan zaten. Cuti a si le, Judah mi kan si hi Jentail mi hnakin ṭhathnemnak a um cuang lo maw? Um hrimhrim hlah. Fiang tein ka langter zo vekin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zatein sualnak huham hnuai ah kan um ṭheh a si. A luat kan um maw? Um lo. Ca Thianghlim in Jentail mi timi cun Israel miphun lo hmuahhmuah leilung tlun a ummi, midum, mingo, a zo vek khal, patum, pafate, Tuluk ram lam, kannih Kawlram mi kan zatein, Jentail mi, Judah mi kan zatein sualnak hnuai ah, sualnak ih ukmi, sual huham thil ti theinak control mi kan si thluh. Curuangah maw, lungawi hlah ah thinheng hlan sung fial ṭha ho kan si thluh. Hi Adam mizia, tluksiatnak mizia kan von ti ke. Cumi hi a hong suah taktak cun maw, hni ringring khal hi maw, kan sen terter mei ho kho. Kannih pastor tlai thinheng kan thiam ve ho kho. Cucu kan nupi le kan fate an thei bik. Kan hni ringring ce lo. Sual ih ukmi kan si thluh aw. Kha cu lawng a si lo, dinak ah. Kan von siar khawm sal pei zangfah, kan ṭheh hrih lo khoi, a thupi zetmi pakhat. Cang 10nak kha, sorry, cang 10nak. Kan von siar peh pei cang 10nak. Ca Thianghlim in a dingmi zohman an um lo. A fimmi pakhat hman an um lo. Pathian biatu khal an um lo. An zatein Pathian hnen ihsin an pial ih zinpeng an zawh ṭheh zo. Zohman thil dik a tuahtu an um lo. Pakhatte hman an um lo. Aw, 12 tiang kha von bet mai uh aw. A fiang tuk aw ti uh law. Sa Henry in, Pastor Henry in ti a si maw? Sa Thawng in ti si maw? Si lo, Ca Thianghlim in a ti. Ṭongkam dang in kan rel a si le Pathian in tinak a si. A dingmi zohman an um lo. Pathian ih pom tlak, Pathian ih cohlan tlak, Pathian thawi leng tlak ding ih a dingmi zohman kan um lo. A fimmi pakhat hman an um lo. Pathian ih thuron tlak zohman kan um lo. Pathian ih fimnak thawn Pathian biatu khal an um lo. Curuangah Pathian thawn pehzom awknak nei lo pohpoh kha, Pathian thawn pehzom awknak nei lo pohpoh, Pathian ra bia ve rero, ra khawm ve rero pawl khal kha Pathian thu cun Pathian a biatu zohman um lo timi sung a lo khum thluh. An zaten Pathian hnen ihsin an pial thluh. Zin peng an zawh ṭheh. Zohman thil dik a tuahtu an um lo. Pakhat te hman an um lo. Kan von feh hrih ke aw. D-nak kan von siar khawm ke, kan zaten. Hlingbur bang ih misun hmang. Misun hmang, hlingbur bang ih misun hmang. Kan si taktak hau khaw, minung hi kan zia ṭhat lo zia cu. Duh zawng vek kan nei, duh bul vek kan nei. Sungkua lak khalah, kawhhran khalah, lamṭang vek kan tuah cingcing. Mai milai vek kan hawl cingcing. Si lo sawm. Hling in ziang ha thiam? Hling in thiammi pakhat a nei. Na pal khal le a lo sunna ding. Mi an lo vuak khal le a lo sunna ding. Cu vek cekci si. Ruangah misun, misiatsuah, mi tuahmawh kan thiam ngaingai. Ruangah si kawhhran ah Pathian thawn pehzom awknak nei lo. Nunnak hi Pathian thawn pehzom awknak, nuntharnak nei hrih lo. Mithiam hruaitu maw, pakhatkhat an um le, cumi pawl khan kawhhran an cawkbuai thluh ringring. Cuvek lak hi kan tel lo ding a thupi ngaingai. Kawhhran ah hin minung phun thum a tlangpi thun kan um. A pakhatnak ah cun member, thih tik le in phumnak ah a tawk. Kawhhran lam ziang, kawhhran member ih umsan kha phumtu dingah si. Thi thei kan si. Curuangah ziang kha lo len. Sumpai cem le tam si. Ka thih pangah, sungkua rong nungtu hrangah phurrit tuk pang ding tin. Kawhhran ih camping um khal le ziang kha ngaihsak lo. Sette eh khal ruat lo. Crusade um khal len. Kawhhran ih cangvaihnak pakhatkhat um a, mission kuang ruat lo lawlaw, one ten ruat lo lawlaw. Kawhhran ah zianghman thinlung ret lo, thih ih phumtu ding hrang lawngah. Mirang pawl cun anonymous an ti cumi kha. Kawhhran member sisi a rel ih rel pawl. Cuvek si ding cu a ṭha lo tuk aw, zohman si lo. Online rak thlirtu pawl tla kha nanmah le khua le umnak cio ah cuvek member si lo. Sunglawi lo tuk aw, nun man ah si lo cawm. A pahnihnak cu ziang si? Kawhhran lakah Satan ih hmanmi an um. Pastor dokalh ringring cuti ti tikah khi kha in dokalh ringring vek a ruat hlah maw? Pathian zarah i in theih si, EC, cu si in nubu, mino kan ṭuan ṭha thluh, Pathian zarah zohman in dokalhtu an um lo. Asinain kan ton tehmi le kan theihmi ah pastor dokalh ringring, kawhhran hruaitu dokalh ringring, member lak ihsi in saya soisel ringring minung an um. Minung tampi si lo. Minung 10 kuamkam hrawng. Kawhhran member si, mah khal fim ih ruat, mah khal thei ih ruat ve. Kawhhran hrang khalah ṭuan duh cun ṭuan thei ve asinain pakhatkhat lungkim lonak le ngiokiahnak ruangih saya par ih cinat thei lo, ṭul le member ṭhawn vukvi, ṭul le kirsal vukvi ti vek, kha vek an um. Zohman ka lo tisan lo hau kho, a lo dai ngah pang um le khon cu thleng aw mai uh, cu si mai, thleng awk mai ding kha si. Thil ṭha cu rem awk mai ding si. An um hau kho. Khi lamah va cer, ṭha cuang lo. Hi lamah ra kirsal, ṭha cuang lo. Khi lamah va keh, ṭha cuang lo. Kawhhran rengreng khuitawk hmun hman lei kawhhran hi famkim kawhhran a um hrih lo. Piahtana buainak phurtu, piahtana buainak tuahtu. Cuvek minung si kha Satan ih palai. Mi hrekkhat tla cun an ti, Paul in ka taksa ah Pathian a hling i pe timi kha. A hlanah cun a taksa ṭonṭaihnak a mit tla si men thei tiah. John MacArthur, stan ka thei. Ka vun fiang ciah lo, ka ti sual pang men thei. Anih cun khakha taksa dam lonak le pakhat khat a si lo. Kawhhran member sungah hruaitu sisi, amah dokal em em Satan palai. Ṭhimnak ah kawhhran vek sila, Pathian hnaṭuannak ah pastor do ṭengṭeng, pastor phiar ṭengṭeng, pastor siatnak ding lel tawlrel um theih hau khaw kha vek kha. Cu vek minung kha si a ti. A dik cu ka ti lo maw? Phun tampi na leh theih. Von rel duhmi cu kawhhran member pahnihnak cu minung 10 maw 20 maw a si lo len. Cuti vek kha Satan ih hmanmi an um. A pathumnak cu kawhhran duhdawt, Pathian duhdawt si. Anmai inn, anmai lo, ziang hmuahhmuah khal a heu a cem duahdo ti thei ko nain, hi zawnte hi Pathian in in retnak a si. Hi zawnte hi Pathian ka ren theinak a si, tiin. An liangpar ih ṭuanvo a ummi ah an thiam maw, an thiam lo maw, Pathian mithmai zoh in, Bawipa, ka ṭuan ding, ka nun ka lo pian ti. Pastor an si kher lo, member menmen, milar lem tla an si lo. Doctor Hre Kio kha kum 50 Pathian hna a ṭuannak interview kha ka rak sut ih, kawhhran ih ṭhenhra ih ṭhenkhat le diktak ih a pe pawl hi a ti. Khatlam ah kawhhran ih hiti milar langsar an si lem lo a ti. Lang lo lam ah thungaithlak ih kawhhran duhdawttu hrekkhat an um a ti. Rel duhmi cu ziang ha ti si len, lar vutvo lo nain anmah le umnak veng le khua le ram le zawn, committee zawnte ah an liangpar ih ṭhum awmi hna hrimhrim Pathian mithmai zoh in mailam caannak, mailam sunnak a si khal len a tuahtu an um. Cuvek minung kha an um. Le cutawkah ka ron rel duhmi hlingbur bang te cu pahnihnak phuaih pawl kha an si. Maw? Kan sinak ngaingai ah hin a ngaite in ti le cu tluksiat hnu hin cuvek hi kan si thluh ho khaw. Minung hi maw hansawng nun in kan nun ruangah ho kan kom awk thei. Hansawng um loin kan sinak ngaingai vekin von um ta sehla maw? Kan thinlung, kan ruahnak, kan mi huatnak pawl tla um sehla, tuisun lak hman in bia aw thei ngut loin rak hua aw man hman kan um men ding ho khaw. Minung hi cuvek kan si. Kan von siar pei, Maika bung 7 cang 4. Hitawkah hin mic hi pakhat a um ih. Aw, kan zaten ron siar ko uh si. Von kau rengreng kha ṭha ko. Maika bung 7 cang 4. Ka rak lo ngai ke. In ron siar sak uh law. Aw, tawk seh. An lak ih mi ṭha bik hman ziang si, hling vek a si a ti. Israel mi pawl tlun ih Pathian thinhengnak thu si. Cuvekin tluksiat hnu ah hin hi kan ṭhatnak le a ziang bik khal kha mi su thiam tawk maw, mi va siatsuah thiam tawk a si. Cumi in Pathian hnenah ka thleng ding ti hi cu a hla lutuk. Pathian in zaangfah ding ti cu a hla lutuk. Na tlin, ka tlinnak hi Pathian hnen thleng ding hin a um lo lawlaw. Ziangah maw? A cat zo. A cat zo. Asilen, ihnak, ihnak, kan siar khawm pei, Pathian thinhengnak tuartu ding. Bible sungah khin Pathian thinhengnak khi nasa tuk in a lang ṭheu. Pathian in a thin a heng ih a thammi rengreng cu minung in hum tum mengmang khal sehla zohman in Pathian kut kham thei an um lo. Uknak khal a duhduh hnenah a la in a duhduh hnenah a pe. Cungnung bik Pathian ih kut in cang seh, siseh a timi hi zohman an ti thei lo. Cui Pathian thinhengnak cu tluksiatnak ruangah Pathian thawn pehzom awknak nei lotu zate tuar thluh dingmi si. Le Efesa bung 2 cang 3 hi cu kei khal ka von siar ve ke. Efesa bung 2 cang 3nak. Le kan zaten kan siar khawm ke. Thungai in kan ti le kan zate in anmah vek thotho kan rak si. Kan taksa hurnak thlun in kan rak nung. Kan tisa le thinlung ih hiarmi paoh kan rak tuah. Kanmah sidan te cekci ih kan rel ahcun kannih khal midang vek thotho in Pathian thinhengnak a tuartu ding kan si. sinak vek cekci in kan rel asile midang hnakin kan ṭha hleice cuang lo a tinak si. Kan tisa hurnak thlun in, kan tisa caknak thlun in kan rak nung ve rero ih Pathian hin a ngaingai ten tile cu in zoh asile cumi pawl thaw hin bangran aw kan si, kannih khal a thinhengnak tuartu ding kan si. Tluksiatnak hnu ahcun Pathian thawn pehzom awknak a nei lo pohpoh cu Pathian thinhengnak na hmaiah a um. Pathian in tawk ti cin a nei. Tuiṭum khalah rawngbawlpi ṭuanpi in thih hnu nun thawi pehpar aw in in sim in zirh rero. Mi tampi cun kan hna kan khar tla a si men thei. Kan ngai duh lem lo tla a si men thei. Pathian ih duhdawttu Pathian a si nain midik Pathian a si tikah tawk ti cin a nei. Tawk ti cin a nei. Kan tuahmi zaten a zoh ringring. Thufim bung 15 cang 3nak zangfahten in rak cawng hram uh. Pathian ih mit cu hmun kipah a um ih kan tuahmi a sia a ṭha in zoh ringring. Ruangah Pathian ih hmuh ban lo ih hla le Pathian ih theih ban lo ih kawm, Pathian ih hmuh thei lo ih thim a um lo. A mit cu hmun kipah a um thluh ih anih cu hmukim a si thluh ih ruangah a tawk a ti caan a lo pekmi le caan in pekmi ziangah kan siar lo asile khon cun leidan khalah a thinhengnak kan tuar ding. Taksa rori tuar an um ho ko tampi. Mi hrekkhat Pathian in zianghman lo ih ta a vulh, a vulh, a vulh, a vulh ih Pathian in thlawh a suah, a khaiso a si nain hngal em em, puar em em Pathian in bok tiin a thlengmi an um si. Piansualnak ti vek tla hi maw? Mizo hla in piansualna hian tlai luat a nei lo ti. Mi bang lonak piansualnak timi a tlai tuk timi um lo. Ka mit rori ka hmuhmi Malaysia ah pakhat pa hna a ṭuannak ah papi a si, a thi kheng hi kanmah Falam mi si lo. A kut hi tawk hi a hnaṭuannak ah a cet in a lak i a kut a bul a si. Zangfak umza a si. A nupi fapa pakhat an nei. A ron thihsan caan a rei cun mit khal siseh maw, tuisun ni ah khua kan hmu thei, kan mit a cak. Tuisun ni ah hnaṭuan ṭha ka nei, ka thlahlawh 3000, 4000 hngal hlah, puar hlah. Pathian ih in pekmi a si ti loin midang namniamnak, zohnaunak, hmuhsuamnak na hmang citcet a si len mi rawl lo pek cop ṭul ah na um thei, ka um thei. Nanmai hrang lawng ka rel lo. Online in rak thlirtu hrang lawng ka rel lo. Ziangah maw? Pathian in tawk a ti, a thinhengnak a burhmi minung pawl reng a corsuak pakhat hman um lo. Bible zoh ah, Bible leng. Tuisun ni tiang khalah uktu a si ruangah Pathian thinhengnak hi maw a um thei rin kan parah. Salalte a birthday kha rel ci a si maw si lo ka thei lo ih thil ṭha lam a si ruangah a phuahcop si lo ho khaw, sa thawngte hin a um men thei. A birthday tui kanmai umnak maw quarter san lai a si. Sa nun a tuahsak. Cutawkah sa palai le pawl an um lai, sa thawmhu le pawl an um lai, saya tampi in sawm khawm ih kutsuang rori in Salalte thla kan camsak. Cutawkah a ron relmi kha ziang ha ti si len, kannih hi kan unau pawl hi hrekkhat hi kum no tete in in thihsan a si lo len dam lo ti vekin kan um. Curuangah a liam ciami kan theih ban lo ah hin pakhat khat kan pu le pa hin Pathian thinhengnak te kan rak tuah an ti lo maw? Kan rak tuah pang te a si ke maw? Curuangah tuah amah Salalte seh, sa siam Pathian hnaṭuantu Pathian mi hman seh an si. Pathian hnenah cuvek tla a rak um pang a si len, Pathian hnenah ngaidam dilnak le malsawm thluasuah dilnak thla in camsak uh ti, keimah rori khan ka kut ka suang ve, kan zaten kha tawkah. Sa thawng na um maw khai ṭum ah? Na um in ka thei. Kan um thluh si. Ka mang ringring si. Rel duhmi cu tuisan khalah hin maw? A hlan ih kan nauhak deuh lai aw, ayo. Khite sung cu kan khuai milian, ayo, kan timi. A rung her ih kum 10 hrawngah khuitawk ah sawn um thluh. An inn a mang thluh. An fale pawl ti lamzin kap minung an cang thluh ti dingmi tampi an um ho kho, nanmah khal in dap rero uh. Asinain zawi ziang ih siar lo. mi rak bom cawk rero lamzin kap ih ummi Pathian lam a hoitu pawl tikcu caan kum 10, kum 15 ah ai, an background cu cuvek te an si nain, an nauhak lai tla cun an si nain, tu cu khitawk ah an ti ding tampi nan thei ding. Rel duhmi cu tuisun ni khal ah hin Pathian in tawk ti ni hi a nei si. Thinsau tein in hngak. Asinain tawk timi hi a nei. Thinheng ka va bang ve, ka thinheng cu si lo ko aw. Asinain a thu kha thinhengnak thu si ruangah a ṭihnung um rengreng si. Pathian ih thinhengnak mit ih zoh. Pathian in tawk seh, Pathian in cang seh. Rom bung 2 khi von zoh uh. Minung pawl an hurkhuang tuk lawmmam ih tui kan siarmi kha a tlun kan zoh si le. Mipa nunau tui kan san ih sualnak kha si mei. Thianghlimnak rengreng a um nawn lo, minu mipa a um lo. Thiang lo rengreng kha um lo, pa pa nu nu. Cuih sualnak um ruah Pathian in an sisin um seh, tawk ko seh ti Pathian a dungtunmi an um ho ko. Tawk ti cin a nei si Pathian in. Curuangah ka piangthar leh ding, Pathian lam ka hoi leh ding ti hlah. Pathian in ṭuanpi ti bangtuk khan khuat hai bangtukin na khuat hai a liam ahcun maw, a nambat a kim ahcun maw, a ra ding, a ra ding, a ra ding. Pathian thinhengnak cu lei ah a si lo hmanah ni ni khatkhat ah Pathian hmaiah, Pathian thinhengnak hmaiah na ding ding si. Curuangah piangthar loin leng hurhau, vak hurhau, ka banah sumpai cu zat a um, inn cu zat ka nei, a mak lo tuk. Thuphan men a si kha, ka Satan bumnak si. Na pianthar lo, Pathian thawn nan pehzom awk lo ah hin cun na parah Pathian a lung a awi lo lawlaw. Na parah Pathian a thinheng. Pathian thinhengnak hmaiah na ding ding. Boss thinhengnak hmai din hman kan ṭih si lo sawm. A cui kan theih takmi le boss si hlah. Ram hruaitu hman si ta hlah. Innsang pakhat. Boss thinheng hmai hmanah kan com a si. Pathian thinhengnak hmai din ding cu ruat hnik. Na dinhmun le ka dinhmun hi tluksiatnak ruah a se ngaingai ho kho. A se ngaingai. Sisehlaw, kan singer kan von sawm ding ih kan thu cu le kan pehsal ding. Aw, Pathian sunlawih thangṭhatnak hla hlan dingah kan singer Bawi Khrih hmin in kan sawm ke. A ni thumnak tiang lam in hruaitu Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Tuzing ka sak ding hla cu Hello ka rual na dam maw timi hla si ding ih, Siano San Kap ih phuahsakmi hla si ding. Duhsaknak thawn in peknak parah tla lungawinak tampi ka nei ti kha ka vun sim duh ta. Pumpelh cuang lo. zingker le Pathian thusim peknak pawl tla hi Jesuh nei lo khal i ṭuan thei a si. Ruat aw sal aw, Jesuh Khrih nan nei taktak maw? A hmin men i Khristian si men hi vanram thlennak dingah a tlak lo ve. Theihnak men le zirhthiamnak pawl tla cu hremhmun tlak ding a pumpelh cuang lo. Unau, thutak ka lo sim, Jesuh a lo duhdawt i na hrangah ziangkim a tifel ṭheh zo. Amah cu na thinlung zate hmuah i cohlang mai aw, zum aw, kumkhua nunnak nei ding. A hmin men i Khristian si men hi vanram thlennak dingah a tlak lo ve. Theihnak men le zirhthiamnak pawl tla cu hremhmun tlak ding a pumpelh cuang lo. Theihnak men le zirhthiamnak pawl tla cu hremhmun tlak ding a pumpelh cuang lo. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi um nasa kan singer Pathian in hmailam ah nasa sinin hmang vivo hram seh. Amen. Le kan caan feh cak khop mai hi ziang kha lo len kan thlen cincin kha si ka vaw sehla. Kan von tan ding i F nak kan von siar tlang pei. Tluksiat hnu i minung dinhmun a siat zia hi. Curuangah Khristian ka si, ka thih tikah vanram ka kai ding tiin bum in um men hlah, na kai lamlam lo ding kha ti men in. Na nunah thleng awknak a um lo cu na kai lamlam lo ding ka phuah si lo. Hi pawl hmuahhmuah hi cu nakin na co dingmi si. Rapthlak tuk siatnak in na hmaiah a lo hmuak. Curuangah ṭuanpi ron ti bangin be positive ti men a si lo. Positive thinking ti men a si lo. In ngaidam ding, in zaangfah ding ti men a si lo. Satan i bumnak si. A ngaingai si cu nangmah le nangmah na thei awknak hnakin na dinhmun i sia, ka dinhmun i sia. Si lo sawm, le kan siar tlang pei. Thihnak tuartu ding. Kolosa bung 2 cang 14nak ahcun kan sual leiba ngahnak cazin a ti. Na tuahmi na nundan zate kha Pathian in a hmin sin thluh. Mizoram i sumdawng pawl in leiba cazin an neih vek khin leiba cazin an nei an khong ṭheu cu Mizoram i um, Mizoram i sumdawng ṭhang cun na thei ding. Cu vekin na nundan na suah ni i si in a zate hin Pathian in a cazin ah a khum thluh i Pathian in a lo zoh tikah hin ziang si. Na sualnak le na mawhnak ruangah siseh, cu ihsin Adam le Evi ihsin na rocomi sinak sualnak thaw in nang cu thihnak tuar ding thiam lo coh na si. Thuṭhennak, Pathian thuṭhennak in anih hi thi ding a si, thiam lo a lo cohmi in a si. Tluksiatnak ah kan dinhmun hi si ngaingai. Rom bung 6 cang 23. A cang hmaisa sawnte kha a pahnihnak si loin, a cang hmaisa sawnte kha sual man cu ziangtin a ti? Sual man cu thihnak a si a ti. Curuangah Pathian thuṭhennak in kannih Evi le Adam ih cithlah zate hi Pathian thianhlimnak ihsin in tah ih ruangah hin misual hmanah misual menmen si loin thi tlak lo ri thi ding ih thuṭhen kan si. Curuangah ka kai ko lo ding sawm ti hlah, Satan ih bumnak si. Satan cun na kai ko ding e, neta ah lo ti ding, a lo dom rero ding kha Satan bumnak si. Ka nu na kai ding in ti, ka pa na kai ding in ti, ti men a si lo. Na dinhmun hi a si ngaingai. Cuai thlainak ah na tling nawn lo. Rei tuk pang ding kan feh peh ding aw. Le, G-nak ah Pathian, kan zaten Pathian thuṭhennak tong ding mi tu kha thinhengnak a si. Thuṭhennak rengreng ahcun zaangfahnak a um nawn lo. Diknak ih thuṭhen a si tlang ding. Pathian hmukim theikim midik cun zaangfahnak sete khal tel loin thu a lo ṭhen ding. Rom bung 2 cang 6nak kan vun siar tlang pei. In rak cawng mai uh. Rom bung 2 cang 6, mikip an tuahmi vek cio in a rul ding. Aw, mikip a ti ho khaw. Na tel, kei cu in kan ding, kei cu ka luat ding, ti lamlam hlah. Na nunnak ah thuanthu hmaisa le thuanthu hlun na nei lo. Thleng awknak pakhat hman a um lo. Na pianthar thu hon rel hnik. Sunday school ka kai ṭheu. A ngah lo. A hlan ahcun cuvek ka si. Tui hnu ahcun cuvek ka si. Rel ding na theih lo ahcun na bum aw men si. At hnangam men a si. Naupai pauhpauh a tam maw a mal nau an pai thu rel ding thei lo an um dah lo. Ṭong thei lo hman an thei ding. Nau ka pai hlan ahcun, nau ka pai hnu ahcun, nau ka pai rel ding an nei tengteng, cuvek rel ding na theih lo ahcun, na hmaiah Pathian thinhengnak, midik, mifel thleidan nei lo, na sual vek rori in thu a lo ṭhen ding, na luat dingah ruat hlah. Na hmaiah cumi na lo hngak. Pathian thawn pehzom awknak kan neih lo, na neih lo ahcun cucu na co dingmi si. Hebru bung 9 cang 27. In rak cawng hram uh. Minung hrangah voikhat thih ding ruat cia a si. Cumi thluh ah thuṭhennak a um ding. Lungawi, kan zaten kan thi thluh ding. Rawngbawlpi in cipciar takin in ron sim zo. Na tikcu caan kha Pathian a ruat cia thluh. Ni ni khat khat ah rup tiin, ayo tiin, kan zate hin, kei tla ka rel ṭheu kha, nikum kha maw ka liam ve leuhleuh ho khaw, kan naih lutuk. Taman Sungkai Besi ah tuinai ah ka hong ih, Taman Sungkai Besi ih kan member thotho. Na besiat lai tak le ka besiat lai tak kha sapa an bang ah. Khai ka thaw hi ka hawl ih, har tak si. Thaw thawt ding rori ka nei lo, ni hnih bak ka buai ti. Ka liam teu tuk a ti. Ni hnih bak ka buai ti. Thu ka ruat tam nasa, ka nupi le ka fate ziang ha ka cah ding, ziang ha ka ruat buai nasa ti. Minung hrangah voikhat thih ding ruat cia si. Na thih tikah na cem lo, thuṭhennak a um lai. Cem si awla, hloral si awla, thuṭhen ding um nawn lo pi. Thuṭhennak na hmabak a si. Khatiang kha a pahnihnak ah a tumpi a si ta sehla, a pathumnak ah kan siar tlang pei zaangfah tein Pathian cohlan tlak thil ṭha tuah thei lo. Minung in thil ṭha kan tuah thei maw? Minung le minung karlak ah tuah thei tuk e, tuah thei tuk lawlaw. Khristian, Khristian lo, Atu kan san tla cu Khristian lo hman kan tluk lo lam sawn si. Khristian sawn hi kan tira fir sawn vek a bang. Tu Malaysia kan theih si, Suci Clinic. Zangfah ten hi tawk i a ummi ah ka rak feh dah titu kan zaten kan kut kan tung pei zangfah ten. Si ngai lungawi um a hrek tluk si. Kei tla ka ha hi tawk ka rak thlong dah si. Suci Clinic pawl tla khi Pathian nung bia lo tu an si. Khai nitin rori kha ti share share in an cem tam ding zia khi sumpai in ka ruat. Charity thil ṭha an tuah lawlaw. Asinain minung karlak ah cun ṭha tuk a si. Asinain van kainak ah Pathian cohlan tlak thil ṭha a tling lo. Kannih Lai dan khan ah kum upa ṭihzah ding kan ti. Mah hnak upa hmai ah cun an ṭong an aan tla kan ngai deuh. Rawl ei tikcu caan hmanh ah si lo sawm. Upa bik in bar hmaisa seh kan ti, nundan mawi kan nei. Lo kan feh caan ah pitar le putar, putar cak lo tein thingtum vek tla an rak pu. Tlangval cak vak deuh kan si le, khoi ka pu, lo sawng kei kan ti. Kan hon putsak i cutiin khuathlen zawng te ah kan rak ret. Cu vekin Fala pawl khal in pitar tidai khai thei lo, khoi ka pi, keimah ka lo khaisak ke. Kanmah Lai dan le kan sinak ah thil ṭha tuah hi minung phunkim kan Chinmi tiangin kan zir aw thluh. Minung karlak ah cun cu vekin minung karlak ah thil ṭha tuah tam cu mithmai ṭha tla kan ngah ho kho. Kawhhran khal ah maw? Pe thei deuh, san thei deuh, a fiang tuk. Siat ni ah tla kan duh lo zet nan kan tong si. Kawhhran i hmang aw, biakinn lam i pumpe aw. Kha vek i cangvai tam deuh cu siat ni kan ton hmanah khin maw, minung tam deuh an suak a si. Ziangah maw? Minung cu ṭhatnak hi kan tlak aw ti si kan pupa in. Zohman khal ngaihsak lo, zohman khal care lo. Mahte um um i um kha midang khal an buaipi ciam lem lo. Mi lungawinak khal lungawipi lo, mi riahsiatnak khal riahsiatpi cuang lo. Mahte mum mum i mum kha minung dan khalah lungawi riahsiat an ton tikah lungawipitu riahsiatpitu an mal zet. Asinain ti hnam hnite, cak lote, ti baihbite kan si khal len mi riahsiat ni ah, mi lungawi ni ah kan tlin tawkte kan vai, sir khatte ah kan va to ve, a sing i kan va pawl tla a si hmanah tikcu caan a rung thlen tikah kan tlak aw si. Cu vekin leidan ah laksawng phunphun tla, tu kannih Laimi ah tla, Chin Person of the Year, Chin Literature of the Year, Chin Cumi of the Year kan ti, Chin Humanitarian of the Year kan ti, recognition kan pe aw si. Minung le minung karlak ah cun cawimawi awknak a phumi kha kan pe aw, a ṭha tuk lawlaw. Asinain Pathian in in cohlan le van kan thlen theinak dingah a cat zomi kan pehzom awknak pehsal thei, pehsalnak hrangah hin cui kan thil ṭha tuahmi pawl hi pakhat hman an ṭhahnem lo. Nan zum lo le kan von siar khawm pei. Pathian hmaiah kan thil ṭha tuah theinak kha ziang tluk a si. Saam 62 cang 9nak. Saam 62 cang 9nak. Curuah tluksiatnak hin kan dinhmun hi a siatsuah tuk lawmmam. Kan man maw? Siar khawm uh si. Minung cu thawthawt khat vek fang an si. Mitum mite zianghman an si lo. Cuai ah khai awla zianghman an si zik lo. Thaw hnakin an zaang deuh a si. Mitum mite zianghman an si lo. A fiang tuk aw, minung cu thawthawt khat vek fang an si. Cuai ah khai awla, cuai si lo sawm. Thaw, ti kha thaw si ko cu maw? Kha ti hrawng kha si ke cu minung thaw, ti hrawng kha. Hi tawk ah hin zoha kan ret ke. Junior. Tio. Thaw le Junior kha cuai ah. von khai ih kan lakah cun Junior hi a tum bik ding. Curuangah khan kha ka run hrilnak kha si, anih hi rit ṭha bik ding. Kei hnak khal in tum si. Kha zoh hman uh si. Kan von buk ding cuai ah zo so rit deuh. Thaw cu rin khat ka ti kha phei vekin von ruat sehla. Zo si rit deuh. Pathian tahnak ah, minung hmuhnak ah cu cang thei lo, si lo sawm. Asinain Pathian ih tahnak ah cu vek a si. Curuangah in sim tummi cu Pathian in na felnak, na ṭhatnak, na zuamnak cu minung karlak ah a ṭha zet nain ka lung in awitertu ding hin zianghman a tlak lo a tinak a si. Pathian hnenah in rak fehsan zotu Sa Za Hleih Lal in hla rak phuah ih, kan ṭhatnak bik cu zianghman lo hnakin cuaithlainak parah cun kan zaang zo fawn. Pathian mithmuh ah rul cithlah kan si, atu kan zaten a hlomi kan si. Kan sinak diktak a si. Hla chorus, sual thu fiang zet ih tarlangtu a si. Kan ṭhatnak bik cu cuaithlainak ah zianghman lo hnakin kan zaang sawn a ti. Ruangah thuanthu hmaisa hlun rel ding na nei lo ih, tuisun ni tiang na thaw, na thaw lai a si ahhin cun na hrangah hin a ṭihnung um tuk, na nun a cem thei ringring. Ziangah maw? Pathian hnenah ka thleng ding ti naisai hlah, ti naisai hlah. A lamzin a um in a um lo. Kan thil ṭha tuah bik hman kha ziang maw? Thaw hnakin a zaang sawn lai ruangah Pathian in in khaitling ding ti lamlam hlah. Cu hnakin Pathian in a lo theihter duhmi cu hremhmun tla tlak rori na si, hremhmun tla dingmi rori na si ti kha Pathian a lo theihter duhmi si. Na von zoh ding ih, khai, ka ṭha ko ding e, in zaangfah ko ding ti hlah. Pathian in dik zetin thu a ṭhen ding. Kan von feh pei, palinak ah von siar sal uh si, mi borhhlawh, mi thurhnawm. Ka von bet kherkher, mi thurhnawm. Mi thurhnawm von ti khi kannih Falam lam hin kan hmang tam lem lo men ding. Hakha lam hin an hmang deuh bang ti. Nain mi thurhnawm von ti khin ziangtin maw si? Ti biambiam deuh vek khi ka mitthlam ah a vong fiang nawn ih. Mi borhhlawh, mi thurhnawm. Pathian sinak te ziang si in cawng uh, Piter kuat khatnak, bung 1, cang 16. Keimah ka thianghlim bangin nannih khal thianghlim ve uh. Pathian cu ziang Pathian a si? Pathian thianghlim. Kannih teh mi borhhlawh, mi thurhnawm kan si. Thianghlim le mi borhhlawh kha kan um tlang thei maw? Um tlang thei hlah. Um tlang thei hlah. Miatsun khalah ka rel zo, minung daan hmanah maw, bang aw deuh lawng kan kawm aw thei kan ti kha. Kan nuam aw lamlam lo ding. A hiti na sinak ah thleng awknak um riai lovin, van ah hin lo cawi so khal sehla nuam na ti lamlam lo ding. Ca pakhat ka siarmi ka von lo ruah ding ih, voikhat cu Sunday zing a si. A taktak ih cangmi a si ko ding. A rak si lo khal le illustration pakhat cu si ko ding ih, Sunday zing a si ih, pastor te innsang kha sungkhawm an nei zik. An rak timtuah aw rero. Cutawkah zutama kha Sunday zing e ti loin cu pastor te ih sangka von king ih a va kherkher. Cucu sungkhawm an rak nei zik a si ti kha khan von kir sal le kha rem lo ih pastor cun, "Rong tel ve aw hi, sungkhawm kan nei zik hau kho." Zutama cu cuti khan kha a vung to ve. Pastor cun cutin Pathian thu a von sim ih a von kaihruai ih, cuih zutama khal cu lu cu hitin a rak su ve rero. Culen an ṭheh tikah Bawipa ih thlacamnak, "Vancung ih um kan Pa, na hmin thianghlim seh," ti khan an khar ih, "Amen," an ti le veten cuih zutama cu sangkapi kha a nam awng ih a suak lohli. Pastor cun a dawi ih, "Ai, ziangah so? Rak kir sal aw kha, rawl tla ei lawlaw aw, kan hnenah rawl in kilpi aw," ti. A kir sal nawn lo lawlaw, a feh lamta. Cuih zutama kha tawkah a feh nan zum. A vong, a vong, a vong, a vong, a vong ih a rualpi pawl hnenah, a zu inpi, a phekahpi pawl hnenah a vong ih, "Tuzing cu ton loh loh ka tong, ka cang si lawlaw," vong ti. "Ziang so?" Kan pastor te inn ah ka va ih sungkhawm an rak nei ih Pathian an rak biak khawm lai a rei lutuk, kan ning lutuk a ti, har lutuk a ti. Cuti khan kha a rualpi pawl hnenah cang thei sisehla cun thla nei sehla kha zam hlah. Cang thei sisehla cun kha leikawp sungah relh theih sehla relh ka duh. A rei lutuk a ti. Ziang ruangah a si pei? An ziaza, an duhdan, an sinak a bang awk lo ruangah. Kan theihthiam ko maw? Zu tam ahcun hitawkah zu le sa thawi nom kha nuam a ti. Hitawk ih Pathian minung pawl thawi um kha caan khuan pe khal sehla a nuam aw cuang lo. Kan fiang thei ko maw? Na nunnak ah thleng awknak um loin atu ih na sisi vek hin van ah khin hon lo sepso khal sehla na nuam lamlam zik lo, na rel rero ding ih nom dan ding lamzin a um lo. Kan fiang ko ti, ziangah maw? Thianghlim Pathian hmaiah, Pathian ih ropitnak hmaiah, Pathian ih felnak hmaiah ziangtin so thleng awknak um loin mi bolhhlawh cu kan um thei ding? Lamzin a um lo. Curuangah poi lo, ho khaw um ve awla na kai ko ding. Kawhhran member ṭha te na pek ahcun a lo ti pohpoh kha Satan ih palai an si. Bumnak si. Tuihsun ih kan thu hi ngai cu nuam lem lo tiah a cian rupro tuk lawmmam ih. Asinain thudik a si. Tluksiatnak hnuah kan dinhmun a si. Kan von siar peh pei, Isaiah bung 1 cang 6. Isaiah bung 1 cang 6nak. Nanmah ka run lo ring ke. Ziang ih khat kan si. Isaiah bung 1 cang 6. Pathian le a thianghlim, kannih minung le tluksiatnak hnu ahcun zo vek ah kan cang, ziang vek ah kan cang? Kan ready maw? Isaiah bung 1 cang 6. Le zaangfah tein run siar uh law. A fiang tuk aw. Na kezim ihsin ziangtin a ti? Na luthlung zim tiang dam lai hrimhrim hi a um lo a ti. Vuak durh thling le hmahnai khat na si a ti. Sa eng maw hla rak phuah ding kan nauhak lai khan, dam lai hrimhrim hi a rak um lo. Vuak durh thling le hmahnai khat ka si. Sa tho ten thei maw cu vek hla? Kan rak sak ṭheu tu lai hi, kha vek hla pawl kha kan sak dah nawn lo ti. Kan nauhak lai ah kan tleirawl pek ah khan nasa tuk in sual thu hi in rak zirh. Tuisan hi maw hi tawk lam ih duh ve kan neih thei lo ruangah sual thu tla hi na tuk ih zirh awknak hi a reh deuh vivo tla hi a bang. Mipi ngai viewer tam deuh ding lam zo tla hi kan hawl te a si ke maw ti ding hi a bang. Thazaang um ciamco lem lo em si tiah haw. Vuak durh thling le hmahnai khat dam lai hrimhrim a um lo ti. Pathian in hmuhnak ah hin cu vek ih ten um ṭop hnok bal kan si. Hma pakhat khat rak nei dah nan um men ding. Hma pakhat khat. Hma ih siar a suakmi ciang si. A thling a si. A palmi si. Von sawl khalah khuaihli hma si khal le a var a um. A sungah khan von sawl khal le kha kha hnai si a si. Cu vek kha hmahnai khat Pathian hmai an si. A cu ih khuaihli maw pakhat khat kan von sawrmi te kha ai ha, ui um tuk aw, hlon siang lo tein rawl hmeh a com sehla kan ti lamlam lo zohman in si lo sawm. Ti kel a si lo. Ai duh nung ter ti tuk aw kan ti lamlam lo. A rang rang in kan hlon si. Pathian thianhlimnak hmai ah cun vuak durh thling le hmahnai khat dam lo, besia ngaingai cu vek hi kan si. Ruangah kan dinhmun a sia tuk lawmmam. Job bung 25 cang 4 le cang 6nak fahte in siar sak sal uh law. Pathian hmaika ah tluksiatnak hnu ah cun ziang vek kan si. A cumi ka kai ko ding e, ka thleng ko ding ti hi cu Satan bumnak ho kho. Na dinhmun kha Job bung 25 cang 4 le cang 6. Kan man maw? Zaangfah tein siar sak hram uh law. Minung cu tholung le ziang si, cangcel, cuci, kharbawk men fang a si a ti. Kan dinhmun a siat thlang zia kha Pathian in hmuhnak ah, Pathian thianhlimnak thawi kan von ṭhim awk tikah khan tholung, Laitlang khuate a fiang bik tiau. Kan dailen inn cio kha von ruat uhla, sinpiah man ṭul loin kei nakin nan thei fiang deuh ding. Zan ah torch light si lo sawm, von sun pang sehla si lo sawm, a tlun ah cun var tiau ti tete cun si nan an hahiau um lem lo si lo sawm. Tlun lam ah Pathian ih hmuh ah cu vek ih bolhhlawh ten um kan si. Thlengawknak a um lo ahcun na nun ah, ka nun ah thlengawknak a um lo ahcun a ngah lo. Ngaiten ti le cu maw, special zetin breakfast ti vek maw, rawl hmeh kan von suang ding ih a rim ih si rori khal in kan dang ah lut vauh vauh. Voksa kan von ti men ke, kan Laimi hrangah cun a tlangpi thu a thaw bik ih voksa hmin hliai hliai in kan von phit. Cucu ei zawng ah kan von suak ih dang ah hin a rim hi lut vauh vauh. Cumi ah tampi si lo. Si lo sawm. A lung, ziang lung khal maw? Pakhat te kan mithmuh ah si lo sawm. Von thlak in von cok sehla. Ziang kan bang pe, a poi lem lo kan ti kem? Thawm. Poi lem lo kan ti kem? Cui a lung khal kha balung vek men si lo in maw? Kan tawlam ih si a suakmi lung. A fiang bik ding. Kha vek pakhat, pahnih ka ti lo, tampi ka ti lo, pakhat te kha. Cui na von hrawp mei ding ready cia a hmin cia thluah khan, tiah ang i ten pakhat te von thlak kha, von cok sehla mithmuh ah. Cu vek hi kan si Pathian mithmuh ah, tluksiat hmuh ah hin. Ten um tholung, minung hman in kan fih a si ah hin cun thianghlim Pathian hmaika ah hin fihnungza ah kan cang a si. Mi bolhhlawh, mi ten um ah kan cang a si. Kan siar hrih pei. Ezekiel 36:17nak. Ezekiel 36:17nak. Ezekiel 36:17nak. Le zaangfah tein kan siar tlang pei a hmu zate khan. Nunau an thlatin dan an neih lai ahcun mithiang lo ih ruah an si vekin, minung cu tluksiat hnu ahcun Pathian thianhlimnak hmaiah ziang si, mithiang lo le nunau thisia vek fang kan si. A mak lo zet nain nunau thisia khi nunau ah nunau in thlatin an nei ih an taksa ih si khimi a suah lo le an taksa ah a ṭha lo cu. An taksa ih a ṭha lomi hmuahhmuah kha a suakmi si. A ṭhami an thisen cu an nunnak ah a tang ko. An taksa ih a ṭul lomi, a ṭha lomi kha thlatin a suakmi kha si. Cui nunau thisia cu mipa hrangah cun rel ding um lo. Anmah nunau pawl rori hman khal in duat tein an ret hlen hli dah lo. Si lo sawm. A suah le ve tein an fun lohli ih plastic hmanah thuah hnih thuah thum in an fun. A rim a tur, a rim a dang. Zoh khal a tha, a nuam lem lo. A rang thei bik in an hlon. A rim pawt lo ding rori in curuangah Pathian mithmuh ah hin nunau thisia vek, rim tur, rim se em em. Cu vek fangah kan cang a si. Silen kan von siar peh hrih pei. Jeremiah bung 2 cang 22nak. Jeremiah, Jeremiah bung 2 cang 22nak. Kan man maw? In siarsak hram uh zaangfah tein. A fiang zo ti uh law. Ziangvek satpia ṭha khal hmang sehla, USA company ṭha bik ih tuahmi khal hmang sehla, a thuah hnih thuah thum khal Pathian hmaiah hin kan sualnak hi a lang thotho. Pathian hmaika hin kan tling cuang lo. Pakhat ka hril a bang ti. Isaiah 64 si maw? Cang 4 le cang 6 kha si maw ka hril kha? Kan von siar sal pei aw. Isaiah 64. Kan ṭheh man deuh lo ding. A va bang em aw, si ko seh, ziang kha lo le. Kan feng ding kha thupi kan zir cincin kha, ziang kha lo le. Le in siarsak hram uh zaangfah tein. Cutiang kha maw? Sau deuh maw si? Cem maw? Puan sehnangkhai vek kan si ti kha um maw? Aw, Chin King James a version a dam deuh ruangah si ding. Puan sehnangkhai vek kan si ti kha version dangah um ih kan version tete kha a bang aw lo ruangah. Puan hmanah ziang si? A sia. Puan sia cu kan hruk dah keel lo. Duhhlen hli tein kan pom dah keel lo. Si lo sawm. A sia. Hlon dingah thil pakhatkhat kan value mi thil a si lo. Curuangah kan dinhmun kha tluksiatnak ruangah cun puan sia vek level ah kan thleng tinak si. Aw, a si len, panganak hi kan von feh ta duak pei. Kan zaten siar tlang uh si. Thinlung ṭha lo nei. Semtirnak bung 6. Aw. Semtirnak bung 6 cang 5nak. Hi na hin thinlung thuah thum ka ngan ih three layer. Mirang ah hin kawhdan an nei ih ngan ciamco ṭul lem lo ih epicardium, cumi kha outer layer an ti. Himi hi lengta, culen a lai, culen a sung. Mirang kha cu nan ngan duh le khon kha epicardium timi le myocardium timi le endocardium tiin an rak ṭhen ih, cumi kha thinlung hi thuah thum nei vekin an rak rel. Cumi lakah khan kan thei ko, sim kan zir aw ringring ko ih, a pakhatnak kha ziang kan ti ṭheu kha himi hi. A tlangpi thun kan sim dan ṭheu kha luhmuhzi si lo sawm. Hi luhmuhzi hi cu a ngaingai tel lem lo kha si. Mi lungawinak ding si lo sawm, rualpi komnak, cumi pawl mikip hnenah tihua a hau ih, kan rel ngam cin, kan phuan ngam cin, kan sim ngam cin kha si. A pahnihnak a lai kha cu ziang si? Rualpi kan ruah ngam cin si. Mi vualval hnen ih kan sim nawn lo. Thupi, hlapi a vong si deuh thlang kan rualpi ṭha hnenah. Hi cun i phat lo ding e, hi cun a lenglam ah a suahpi lo ding e, hi cu kan saya hnenah ka ruah ke. Maw, rinsanmi hnen lawng ih kan ruah ngammi a um. Si lo sawm. A pathumnak cu ziang si? Thuthup. Kan nupi khal kan ruah ngam lo. Kan rualpi ṭha khal kan ruah ngam lo. Kanmah lawng ih, hihi cu keimah lawng in siseh timi thuthup kan nei. Duhthusam tla a si men thei, ruahnak pakhatkhat tla a si men thei. hitihin psychologist pawl cun phun thum ah an rak ṭhen ih, cumi lakah kan thinlung tiang hi tluksiatnak in a hngor thluh, a effect thluh. Cucu Semtirnak bung 6 cang 5nak ahcun ziang vekin kan thinlung kha a khat ti kha kan von zoh pei. Kan siar khawm pei aw, zaangfah tein Semtirnak bung 6 cang 5nak. Tawk seh kha, tawk tiang kha. Ruahnak siava hlir, sual hlir in a khat. Sinak ngaingai cun minung hi kan sia ngaingai ho kho. Mi piangthar zo hrang khalah kan thinlung a siat zia hi maw? Ngaiten ti le, nikhat ih kan thuruahmi hi kan cal ah hin um sehla, kan fehnak kip ah hin lang ringring in thuh theih lo si ta sehla, mi tampi cu khualak hman leng ngam lo in sunvui inn ih khum awk ṭul kan um men ding. Mi iksik kan hmang, si lo sawm, mi phiar sawm kan hmang, mi tokhrok kan hmang, kan thinlung ih kan ruahmi, kan sikui in mi zate kha kan cal ah hin fiang takin, tuṭhimnak ah slide vek ih hiti ih TV kan zoh ih pakhat a liam ih a ra ih a um rero vek khan. Hlapi cu rel lo, nikhat sung ih kan tuahmi kha hitiin ra in, kan thawh ihsin kan ih tiang nikhat vial man kan cal ah um ta sehla, mi tampi tla cu mi kan sual man men ding. Kan cal ah hin kan hrokhrawlnak, kan depdetnak, mi iksik, kan ruahnak ṭha lo pawl hmuahhmuah lang sehla, khualak leng ngam lo in hrekkhat tla cu inn ah kan khum aw ringring men ding. Sual hlir in a khat. Minung hi kan sia ngaingai ho kho. Kan sinak ngaingai, kan sia ngaingai. Ziang ruangah so remten tuihsun ah kan um? Mi tampi cu Pathian in in thleng zo ruangah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan sungah thuanthu hlun le thuanthu thar kan neih zo ruangah, kan sungah kan rak neih dah lomi um a um ruangah ho kho. Cumi tel lo sehla minung kan sia ngaingai ho kho. Sual hlir in kan khat. Cuti cing hman in torhmawh kan si hi teh, tiah hnaṭuannak khal le ka rel ringring. Tuarnak hram hlah uhsi, zohman kan Laimi dinhmun tla in panga hnaṭuan Laimi um le boss nen ih kan Laimi va hektu kha mah Laimi thotho. Von zawt, von zawt sehla hlapi si lo, mah unau sungkhat thotho. Boss nen ah rak ṭain ringring ti vek. Cu ihsin hitawk ih hruaitu deuh a si len Pathian in in ret a si ti, Pathian ah tangdor ih lungawi deuhdeuh hnakin va namsuk hmang, va thlak hmang, lulek lungput kan nei cu teh. Sawmsa vawk, bawm awk lam hnakin kha kha kan thiam tuk. Hitawk ih thinlung hi sual hlir in a khat timi hi Laimi lakah hin a um cuang ti escape aw ti pangnak si. Mithiam le mithiam ṭuan tlang thei tla hi a har ngaingai. Himi zawn ahcun CBNA hi ka lawm zet ka von ti ke. A rak zoh nan um khal len, lungawi um sinsin nan theih le. USA CBNA, pastor tamtak, hruaitu tamtak an um ih, mifit taktak anmah tawk zawn in an si ko ih, lungrual tein tangdor tein um thei khi. Tu Malaysia MCCA tla ka lawm zet si, pastor ṭuanpi pawl. Fit thiam thei veve, tangdor te ṭuan tlang thei lo. Kawlram ah kan tampi. Kha pawl kha rak rem aw uh. Kan rem aw kei uh. A ṭul ho kho. Sual hlir in kan khat. Mah pastor lawng piangthar, midang pastor piangthar lo. Thar lo ngaingai cu um thei ko ve. Mai saya si lo le ve ti ziang si. Uar lo. Mai pastor saya si ruang ih a ziang titim a si va ti ciamco. Kan sual taktak si. Mi thleidan kan hmang taktak si. Satan zia si. Kan thinlung hi ṭha lo ngaingai. Kan Laimi lakah tla hin ka ti, kan Falam mi lakah ka von ti ding bi deuh in Falam ṭong kan hman ruangah mi thinlung ṭha, mi dik si kan ṭul. Midik tampi hi nei sehla kan khawtlang le kan ram le kan miphun hi ziangtlukin a lenglam siatnak thleng khal sehla a dam vivo ding. Mithiam, zirthiam cu kan nei phah vivo thlang, Mirang ṭong thiam kan nei phah vivo thlang, Bible thiam khal kan nei tam phah vivo thlang, asinain midik miṭha hi kan mal zet si. Kei tla hi Bawipa cuvek in siter hram aw ti hi ka dil rero mi si. Cuti ti tikah kei hi ka dik ka tinak si ṭheh cuang lo. Na tuk kheng awk ṭul mi hi ka nei ve. Aw, khalam kha kan von tan hrih ding. Jeremiah bung 17 cang 9 le cang 10. Himi thinlung thu lawng kan zoh ding, a dang cu kan kai man nawn lo ding a bang. Jeremiah bung 17 cang 9 le cang 10. Minung pakhat saite nangin khami in rak zohsak ta zaangfah tein. Cule thawmthawm kha Efesa bung 4 cang 18 nang. Efesa bung 4 cang 18. Culen Cu kon lo fial ke. Pa Mang kha. Aw. Pa Mang kha, Pa Khuasan Mang kha, Ezekiel 36:26. Ezekiel 36:26. Zaangfah, hitawk ah hin minung ih thinlung kha a rung lang ih, zaangfah tein, saite dingin hnon siarsak hram law. Kan rak ngai ke aw, minung ih thinlung hi ziang vek ha si. Jeremiah bung 17 cang 9 cang 10. Milai ih thinlung cu zoso a theithiam ding? Ziang dang hnakin mi bumhmang bik a si. Damter dingah a har zet, a natnak a besia tuk. Keimah Bawipa in milai ih thinlung cu ka hmu ih an sunglam thil ka hniksak. Mikip an nuncan daan in ka zoh ih an tuahmi vekin ka tuah rul ve ding, ka tuah rul ve, a ti. Lungawi, lungawi. Khatawk kan von zoh asilen milai thinlung thu kan hmu ih selinglet zoso a thei thei ding. Kan si ngai ho kho. Kanmah le kanmah khal hi von zoh ta sehla kan si ngaingai kan thinlung put hi. Midang cu von ret ṭha aw cio sehla mah rori khal, ayo, ka thinlung put hi a cang thei lo ve. Ka ruahnak hi a cang thei lo ve. A ngaihnak um lo ti awk caan khi nan nei ko ding. Mi vek a ziang ti in ti lo, mi feh men vek tla kan hua cu te. A buaithlak ho kho, mi feh men tla kan hua. Minung um taktak cu, Khuangleng kan um lai ah kan upa U Ṭial Hlei Thang, anih hi a feh dan hi a danglam cu. Minung cu feh mawi le mawi lo deuh cu kan um ka ve, nauhak ih nu le pa ih zirh le zirh lo tla kan si ding ih, feh dan tiang hi zirh awk kan ṭul ih, midang hi cu kan feh tikah hitin kan feh men hi. A mawi phah men kan ti kei cu. Anih kha a feh kha khatin a feh lo cu. Anih a feh kha a ke hitin a zong pe. Hitin a feh cu. A cucu Mizoram ah a ra ih Khuangleng unau pawl in sahre dun lei san kha si cu, kuat san lai kha si cu maw? A um menmen, a feh menmen kha an zoh ih a intikal cam lutuk an ti. A feh menmen kha an duh lo. A ngai an ngai thei lo, an ngiar ringring. Ziang ruangah so, a ṭong ruangah a si lo, thil dang ruangah a si lo, a feh dan an ngaih lo. A buaithlak ho kho. Nupa pakhat khal an to aw ciamco. An tualthu a buai tuk lawmmam ih ti ngaihnak an thei lo ih ṭhen aw thlang ding an si, pastor an ko ti si. Ziang so nan thubuai, ziangah so cuti ṭhen awk nan duh? An nu an von suh tikah an nu in a thawthawt ka ngaih lo a ti. Cucu thih ṭul ding si si lo cu. A thawthawt ka ngaih lo, kan thinlung ih a ngaihnak um lo. Thawthawt ka ngaih lo. Mi feh men. Ziang ruangah so na ngaih lo? In zoh. Si lo so, mi zoh men hua. Minung kan thinlung hi cu vek a si. Se ngaingai kan si. Efesa bung 4 cang 18 zaangfah tein in siarsak hram. Kan ngai tlang ke aw. An thinlung cu a thim. Pathian ih pekmi nunnak sungah covo zianghman an nei lo. Ziangahtile zianghman theihmi an nei lo ih an thinlung a ruh remrem. Khatawk ah a thim, a thim bepbep si. Thim lakah zianghman kan hmu thei lo. Curuangah Pathian lamah covo zianghman kan nei lo. Thungai ho kho, kan sim awk, kan zir awk ṭheu vekin Pathian thu tla hi thungai thlak ih theih tum ih zir lo cun theih a har ngaingai ho kho. Thlarau lam thu a si maw? Leilung tlun thu hiti tahṭhimnak pakhat khat tla cu maw? Nan bahat mei tuisun ih ka lo zirhmi le hitawk ih kan zirhmi lakah na cinmi von rel aw ti ta sehla, a Pathian thu hitawk lam tak hnakin tahṭhimnak ka run relmi pawl tla nan mang men ding. Khrepkar kan to thu hrawng kha vek nan mang men ding. Si lo sum. A thungai thu theih har ngaingai. A thim bep bep a ti. A thim mep mep a ti. Cuvek ngai ho kho, hrekkhat kan thinlung, kan ruahnak hi ziangtin ha a sia tuk. Cumi kha si ko. A hi vek ti minung ruahnak a cang thei maw si ti ding khop ih lungput sia, thinlung sia a um ho kho. Mi ngaih a khal pakhat hman nei nei lo. Mi rem khal pakhat hman nei nei lo. A thim ih thim bep bep minung kan um ho kho. Kan hmel thim cu thuhran sisehla, thinlung a thim ih thim bep bep. A kawi ih kawi. A ṭhat ih ṭha lo. Cuvek kha Pathian hmaiah kan sinak si. A netabiknak ah Ezekiel 36 cang 28 zaangfah tein in siarsak sehla. Kan caan tla kim si ka bang. Thinlung thar le nunnak thar ka lo pe ding. Lungto bangih a hakmi nan thinlung cu ka la ding ih thinlung nemte ka lo pe ding. Lungawi. Thinlung thar ka lo pe ding, a ti Pathian in. Cumi hlan ih kan thinlung kan neihmi tluksiatnak ta cu ziang si, lungto vek ih a hakmi thinlung a ruh. Kan lungruh ngaingai ho kho minung hi maw? Nu le pa in ka fale an lungruh tuk sim an theih lo an ti. Ngaite in ti le kannih tla kan si ve thluh. Curuangah thinlung ruh, thinlung hak neimi kan si. Aw, asilen ka run khaikhawm ding. Tluksiat hnu ah minung na nunnak ah maw, thuanthu hmaisa, thuanthu neta a um lo. Cumi na si ahcun hihi na dinhmun a si. Pathian thu cun thlarau lamah mithi, cuihsin misual ah kan cang ih Pathian sunlawinak kan co ban lo. Pathian cemsetnak tuartu ding kan si. Sualnak ih uk control ṭhing reromi kan si. Hlingbur bangih misun hmang, Pathian thinhengnak tuartu ding, khekmi zuahmi kan si. Thihnak tuar tlak rori kan si. Thi ding kan si. Pathian thuṭhennak hmaiah zaangfahnak tel loin na ding ding, a dingtu ding kan si. Thil ṭha minung mithmuh ah kan tuah thei ve, charity a phunphun kan tuah thei, harsa kan bawm thei, thawhlawm kan pe thei, minung khal in in lawm thei, asinain Pathian lungawiter ding le Pathian thawn pehzom aw sal thei ding hin cuih kan thil ṭha tuahmi cu puansia hnangkhai vek a si. Zianghman lo thawtnak hman in a zaang sawn a ti. Cule khon Pathian thianhlimnak hmaiah kan felnak khal kha zianghman a si lo ih kan ruangpum le kan sinak hi vuakdurh thling le hmahnai khat kan si. Tholung cangcel vek kan si. Nunau thisia vek kan si. Puansia hnangkhai vek kan si. A ziangti zawng khal ih kholhfai theih lo. Pathian mithmuh ah a tang ringring kan si. Kan thinlung hrimhrim khal sual in a khat. Mibum kan hmang, kan hrok a hrawl. Cuvek minung cu kan si ruangah tluksiatnak ah, na nunnak ah Pathian thawn tonawknak na nei lo a si ahhin cun, na dap aw rero ding ih pianthar tahfung tla kha va kir sal awla pakhat hman a um lo a si ahhin cun, duhdawtmi unau, ka lo sim duh a si. Ka thih tikah Pathian i zaangfah ding, Pathian lian ka thleng ding ti lamlam hlah. Cucu Satan ih bumnak si. Hremhmun hrangah kheng sungsa vek na si. Hremhmun hrangah kheng sungsa a um cia vek na si. Hremhmun tla cia na si. Na to, na mit, na meng kha hremhmun ih thlak ding ih leng rero zuah ciami na si. Cawmtlaimi na si. Curuangah tuihsun ah Pathian thu cun na sinak himi hi a lo simmi a si. Na lungawi lem lo men thei, asinain tluksiatnak hnu ih minung Pathian thawn pehzom awknak a nei lotu zate ih hi kan sinak dinhmun a si timi kha tuihsun zinglam ih kan zir theimi sehla Pathian in hi hmun ih a umtu siseh, online lam in a rak ngaitu kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen. Director lam ihsin, aw, thutham ding a um a si len kan rak sawm ta ke. Culen suncaw hrang khalah thla in camsak ta dingin kan von sawm ta ding. Aw, cuti khan kha kan caan tlai lamah nazi 1 le khuai cekci ah kan thok sal ding. Malten thu run theihter awk ding a um ih, saya le rawl i sawmtu kha tlawngkai ning a sun suncaw dotu, cumi lawng kha a lawng, cu lo kha cu a full thluh ih, cule suncaw lawng kha dotu an um ih, zanriah ei sawmtu kha a lawng thluh lai ti kha a sawm duhduh sawm theih si ti khal kha ka run sim duh i, cule himi ṭheh khan tuisun kha Pi Zizing ten kan saya Paul Sun Caw a do i, a ra suaktu lo, a ra suaktu kha cu ziang khal e mah le si dandan ten Sun Caw kha ngaihtuahnak kan nei kei, full time pawl kha khitawk sung te ah saya pawl rawl innak kha kan nei ding, Sun Caw innak kan nei ding ti kha ka run sim duh i, cule rawl i sawm duh khal kan um asile keimah hnen khalah seh, kan president hnen khalah seh, zanlam rawl i sawmtu kha a lawng lai, Sun Caw kha cu tlawngkai ning a sun lawng a tang ti kha run sim ka duh i, cule tunah thlacamnak kan run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuizing zinglam kan thu le hla zirnak ah nangman in umpi in telpi ti kan theih kan hmu in kan lungawi, kan diriam, lungawi thu kan lo sim. Na thu le hla kan theih, kan zir, kan ngaimi hi Bawipa a theitu men le a zirtu lawng men si lo i, nitin kan nunnak ah kan sualzia in theihtertu le nitin kan nunnak ah hmailam ah thlarau lam ah kan ṭhanlen kan pitlinnak dingah nangmah in in sim in zirh vivo hram ding khal zaangfah kan lo dil. Tunah langten kan cawl ding, Sun Caw ei tlangnak kan nei ding, cumi ziangkim khal kan nunnak nangmah na ṭha bikin in kilveng lam in hruai hram aw. Zanlam khalah tikcu le caan te a tluang te i thu le hla zirnak kan neih sal leh theinak ding kan nunnak ziangkim na kut sung a lo hlan lam in hruainak um perah lungawi thu lo sim in nundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian.